nyang di awak nyan. Geutanyoe kon meunan. Bèk salah. Bai peugah nyan meunyoe kon buet droeneuh apa hase Aceh nyan, mama keu geusipak nyan di ureueng Aceh. Kan beda deungon gob. Nyang keujeuet mangat ipeupake tanyoe, ureueng ladai pake sampai keudroe-droe kalam meunyoe kon. Sampai keudroe-droe tom pake ka bandum jadi pahlawan. Padahai bidan sekalian lôn lakèe meu'ah, watèe lôn peugah lé lôn i Samalanga nanggroe akan rhot lam jaroe ulama, peue kheun lé aneuk keumulông, nyan meu'ah lôn peugah biôh peungalaman. Ka meuninggai aneuk keumulông tuan, imeukawen nyan ho bak ulèe tutu beureunun tamong dalam, kudeh dalam baju punai ka tuwoe lôn. Gadai nyang kheun. Jadi kai ubak Allah lôn meudoa beuluasan kubu. Watèe lôn peugah nanggroe rhot bak ulama, peue peugah, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe," peugah. Lôn kheun lôn kah bèk ka ngeubruek nyan tutong lidah-lidah. Keupeue ka peugah Aceh hana alah kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM lôn peugah. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Unsur Aceh peuet boh, ie asoe, bruek kulét, boh u Aceh. Di hari lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe di Aceh, sibuleuen sithon-thon 4 buleuen tapeuingat lahé Nabi. Lôn tuan mantong mi ka 84, 46 thon ka lôn dakwah. Kôb treb ka lôn dakwah, 46 thon ka lôn dakwah lôn. Leting lôn hana meuna piléh, ka abéh woe bak Allah bandum. Leting lôn tuan Teungku Ahmad Diwi, Teungku Amin Sarkawi, Teungku Rasidin Jenjo, Teungku Zulkarnain, Teungku Rasidin Mata Satu, nyan ka abéh hana lé bandum. Nyang watèe nyan ka hana lé lagèe model miseu almarhum Abu Ishak Langkawi, Teungku Nur Mansur, nyan ka abéh bandum ka awai, Teungku Ali Imran. Nyan nyang di bawah geuh nyan lôn tuan, ka abéh cit tinggai lôn sidroe teuk. Jadi, midan sekalian asoe syeuruga, dakwah di Aceh memang meunyoe tasari lé geutanyoe mi, sithon 4 buleuen geupeugöt geuadakan geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe bak gob hana jih, bak gob siuroe sagai seulama sithon nyan siuroe geucok uroe 12 uroe Rabiul Awal. Midan sekalian nyan pih khauri ka lagèe model geutanyoe nyoe. Mé tée eunteuk meusaboh ciri u langgar u surau. Mé timphan eunteuk meu-20 boh nyang hana u tamah tempe meu-30 krek. Alnyan mé cangkir plastik nyang meutangke eunteuk meudua meulimong boh. Jép-jép ié peugah-peugah haba inan. Abéh ceurita woe hana lé pusoh keudeh lé nyan. Tapi meunyoe di geutanyoe Aceh mi, sithon jih 4 buleuen berturut-turut taadakan memperingati hari lahir Nabi besar-besaran tapeugöt. Nyoe keujeuet midan sekalian nyang malam nyoe lôn harab bak droeneuh, kareuna lôn kalon lé lôn seulama lôn dakwah ka 46 thon, nyoe kon meutamah hayeue lôn kalon, meutamah ubeuet aju-aju lagèe ikoh-tikoh, maka ujong maka ubeuet aju-aju. Uroe jéh meunyoe tadakwah disinoe di Meulasah Binjèe, nyoe sekitar jih bandum mulai trieng meuduro, jak keunoe ureueng ngon tapak ngon itangen ijak, peunoh ureueng. Nyoe jinoe tapeuduek dakwah bèk ilèe ureueng luwa, ureueng gampông habéh geuteubiet, ka lheueh geunujoh ureueng gasien. Nyang keujeuet Nabi na peugah, watèe tanggal 19 Zulhijjah, thon ke-10 Hijriah, watèe Nabi beurada di Arafah, geupeutreun saboh ayat peunghabisan lé Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Watèe treun ayat nyan seunang that, geumbira bandum para sahabat. Beurati ka geustempel lé Allah, beurhasil peujuangan. Abu Bakar geuklik mi. Watèe geuklik Abu Bakar, geutanyong lé sahabat laén, "Keupeue neumo droeneuh? Seudangkan kamoe nyoe ka seunang that." Geutanyoe seunang sebenarnya kepada Allah ka geustempel, ka geusahkan, ka geusempurna agama. Nyoe kamoe seunang, droeneuh neuklik peue jeuet keu meunan. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutateupeue lé gata, meunyoe dakwah ka sempurna, ibarat ié lam glah nyang peunoh," geupeugah. Ié nyang peunoh nyoe, nyoe kon peunoh lé, maken treb maken kureueng. Awaknyan Nabi Muhammad geu-utus lé Allah u donya. Nabi Muhammad mi diutus oleh Allah. Lagèe geutanyoe diutus sidroe Menteri Pertanian keunoe geulumpang minyeuk. Padé geulumpang minyeuk 24 thon ka maté. Asai tapula padé maté, asai tapula padé maté. 24 droe rasul sudah berjalan mempertauhidkan Tuhan. Tidak jalan, bubar. Kemudian geu-utus mi dan sekalian Muhammad Nyoe gata pula padé 24 thon ka maté, diutus pertanian sidroe di Jakarta keunoe u Geulumpang Minyeuk. Óh trok keunoe ihôi camat ngon keuchik ilakée tanoh 2 hektar untuk ipeurunoe ureuëng geutanyoe pula padé. Tanoh geujok, hadir masyarakat, geuhôi bandum keunoe cara bekerja. Óh habéh sampoereuna bandum geupeurunoe, padé ka lheueh tapula, ka panen, beurangkat utusan dari Jakarta, woe lom u Jakarta. Hana geupuwoe padé nyang keu gobnyan. Jadi Muhammad geu-utus lé Allah keunoe u donya, mi dan sekalian, untuk memperjuangkan agama Islam, mempertauhidkan Tuhan yang sebenarnya. Kesempurnaan agama. Jadi watée agama ka sempurna, Nabi akan geuwoe bak Allah, ié lam kaca nyang peunoh, ié nyoe ka lheueh peunoh, maken iyuek kheun Abu Bakar bak para sahabat. Sahabat laén han geupatéh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geubeudôh sahabat laén geujak tanyong bak Rasulullah, "Benarkah pendapat Abu Bakar, ya Rasulullah?" "Benar." Maka Abu Bakar geugelar dengan Siddiq. Daerah Langsa tahun-tahun 90-an, sidroe ureuëng ipeugah droe jibalong awak Langsa. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati. Kitab ibaca kitab Kadarkum. Jih peugah bak lôn, jih awak Langsa. Ipeugah bak lôn watée nyan. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati, kitab ibaca Kadarkum. Ipeugah lé jih manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Mi dan sekalian, meunyoe ipeugah lé jih meunan, meunyoe tapeulajari logika akal geutanyoe, bertentangan dengan peue nyang ka geuboh pangkat lé Rasul. Sehingga lôn tanyong ilôn bak jih, sahabat Nabi na katuri kah lôn nyan? Lôn turi bah. Ban peuet, ban peuet. Lôn tanyong ilôn, Ali keupeue geukheun Abi, Ali keupeue geukheun bin Abi Thalib. Yah geuh Abi Thalib ipeugah. Utsman keupeue geukheun bin Affan, yah geuh Affan. Umar keupeue geukheun bin Khattab, yah geuh Khattab boka. Ali bin Abi Thalib yah Abi Thalib, Utsman bin Affan yah geuh Affan, Umar bin Khattab yah geuh Khattab. Abu Bakar peue jeuet keu hana yah geuh lôn tanyong. Peue jeuet Abu Bakar nyan hana yah geuh. Ipeugah lé jih nyan rahasia Tuhan, iba. Mi dan sekalian, lôn peugah ilôn meunoe, meunyoe hana iéleumé, peugah aju hana, bék peungeut-peungeut ureuëng. Sabab inoe asai ka iteumanyong lé ureuëng, ipeugah usuluddin hana iéleumé, ka bangai, tapeugah aju nyan rahasia Tuhan. Yo pih iteng lé takot rahasia Tuhan, ié maju. Iéleumé Allah hana rahasia. Iéleumé Allah na nyang jeuet peugah barangkapat, na nyang payah peugah i teumpat, na óh lheueh tateupeue han jeuet peugah sapat. Jadi kon rahasia, dirahasiakan. Kon rahasia. Nyan jawaban kah hana beutôi lôn peugah lôn. Sabab nyan hana dirahasiakan. Mi dan sekalian, lôn peugah ilôn, Ali bin Abi Thalib yah Abi Thalib, Utsman bin Affan yah geuh Affan, Umar bin Khattab yah geuh Khattab, Abu Bakar kon hana yah geuh lôn peugah ilôn. Geupinah nama ayah lé Allah geupakée pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah ka patéh. Lôn patéh peugah, meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutreun lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Taraweh 20 rakaat yang dilakukan oleh Abu Bakar. Miseue awak geutanyoe hana 20 tapeuet rakaat, silakan, tapi hana peusalah 20 lôn peugah. Nyoe tapeusalah 20, salah Abu Bakar. Nyoe salah Abu Bakar, salah Nabi geupaké pangkat Siddiq keu ureuëng salah. Nyoe salah Nabi ka salah Tuhan, ka geupeutrön ureuëng salah itu hau donya. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah ummi kon nyan, Nabi jauh-jauh hari telah tahu semuanya. Maka Nabi geuboh pangkat Siddiq Abu Bakar karena nyang ureuëng hujah Abu Bakar itu tidak benar. Uroe nyoe setelah tadeungoe peristiwa nyang geuteumanyong lé ureuëng nyan bak Abu Bakar para sahabat, coba tajaga, tasadari lé geutanyoe bersama ummi uroe nyoe, peue kheueh Islam uroe nyoe? Salah Abu Bakar peugah ka anco, Nabi peue hana geuwoe bak Allah, jelas nyang geupeugah lé Abu Bakar itu benar. Islam makin anco, Rasulullah si geuwoe bak Allah uroe nyan. Jadi, mi dan sekalian, Rasulullah telah kembali kepada Allah, Islam makin treb makin anco. Nyoe Islam sedang tidak baik-baik saja, mak. Bék neupike lé droeneuh Islam ka gét that, hana, bék lé tapeugah ho laén. Nyoe nyang di Aceh Pidie mantong tapeugah. Meunyoe lôn boh konten masalah Islam, seluruh Aceh nomor sa Aceh Pidie, nomor wahid. Nyoe kon karena peugah haba ikeue droe, ya beuet boh keudroe nangkon nyoe. Peugah lagée na aju. Seluruh Aceh meunyoe tanilai agama, kualitas jih nomor sa Aceh Pidie keinginan dan keinginan masyarakat untuk Islam. Baik dalam khanduri maulud, baik orang tua atau anak muda. Watée tadakwah di Aceh Pidie, lôn pernah lôn dakwah mulai 40 thon nyang ka u likot, saboh lapangan ureuëng. Mi dan sekalian, pat laén hana ureuëng. I Meulaboh pernah lôn meupaké ngon ureuëng tadakwah. 18 droe ureuëng deungoe, bak keudè kupi peunoh ureuëng. Ka roh teucuma roh teupeugah apa. Mi dan sekalian, tapi uroe nyoe di Aceh Pidie hana ureuëng lé, manfaat lom. Cit peugah that. Meunyoe hinoe hana lé, beudôh jak kalon khanduri maulud seluruh donya, bai lé lôn peugah seluruh Aceh. Hana lagée sinoe. Teuma mi dan sekalian, meunyoe masalah khanduri maulud keinginan anak muda mantong na. Cuman keinginan pengunjung dakwah ka hana lé uroe nyoe. Nyoe mi dan sekalian, lôn peugah saboh cerita. Nyoe meunyoe na rencana sayang keu agama. Sabab mi dan sekalian, sisaboh teuk sagai nyoe geutanyoe di Aceh Pidie teuk. Pedoman jih nyoe kon peutimang boh, meusti deungoe lé ureuëng laén beungéh, ilôn bak ureuëng laén, bak pat laén pih lagée nyoe lôn peugah. Meusti pat laén lôn peugah haba kan lôn peugah si hinoe. Kiban na peugah nyang brok dan peugah gét teuma. Nyang gét, gét. Nyang brok hana peugah brok, lagée ureuëng peugah seurasi, seurasi brok, peue peugah cit ka brok. Dengan seurasi dah peugah brok, brok jih, peue peugah cit ka brok. Nyoe tapeugah nyang gét. Jadi teuingat lôn tuan mi, hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, sabab jih Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Ya'ti 'alan nasi zamanun." Lagi akan datang ateueh umat lôn kheun Nabi bak saboh zaman, "La yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana lé ureuëng yakin baca Quran uroe nyoe, keucuali ikot tadarus, ya ikot musabaqah, nak meurumpok nomor sa juara, nyan nyang geukejar. Mi dan sekalian, padahai Quran geupeutrön lé Allah hudan linnas, peutunjuk untuk manusia. Huköm, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Beurangkasoe han ka huköm buet lagée Quran kheun Tuhan, ka huköm kafé. Uroe nyan bak-bak aneuk miet tadeungoe i Aceh ayat nyan geubaca lam parék jalan ka teubiet ayat nyan uroe nyan. Uroe nyoe ka hana pakék lé, sabab Quran keu lagu, feureuman keu lagée, ayat na mita bu, hadis nanti mipée. Nyan sifeuet manusia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, di Aceh meunan cit Quran sebagai permainan tatkala uroe nyoe. Contoh, calon keuchik baca Quran. Calon bupati baca Quran. Calon gubernur, calon pejabat bandum baca Quran. Meuhanjeuet baca Quran, hanjeuet piléh, hanjeuet calon pejabat. Kan gét that tapike Quran nyoe geuyue baca, meunyoe hanjeuet baca Quran, hanjeuet calon keuchik, hanjeuet calon bupati. Tapi óh lheueh jeuet keu pejabat, ka ceumeucue keureuja. Lam putra nyan, cuba, putra Quran nyoe, peue tujuan? Nyang keujeuet maka lôn peugah ka salah keureuja. Jadi Quran nyoe sebagai permainan nyang ureuëng nyoe sagai. Jakarta ipeusumpah ureuëng ngon Quran. Sumpah Jakarta pih meuleuka lé lôn kon Quran sang. Balok, ibalok ngon kulét Quran. Ipeusumpah meunoe 3 meter ngon ulée. Teuta Quran, tapi dalam kon Quran, balok sang. Kulét sagai di luwa. 3 meter ngon Quran, nyang peusumpah bu, nyang peusumpah asée. Kon demi Allah ikheun, demi Allah saya mengabdi kepada, demi Allah ikheun, kon demi Allah. Boh meunyoe beutôi jimeusumpah ngon Quran, ijeuet peubuet baru salah cit neupeugah. Hai jeuet, meunan cit di Aceh. Nyang Aceh cit lam meuseujid tameusumpah ngon Quran. Nyang keujeuet, naudzubillah, pakiban keu wallahu alam. Sabab manusia kadang-kadang ipike lheueh maté, gét maté moto, teungku hana urusan lé. Nyang keujeuet meunyoe meunan ummi, Quran geupeutrön lé Allah kon tujuan untuk ikot musabaqah, untuk huköm, pedoman. Sabab Quran nyoe geupeutanggung jaweueb singoh lé Allah, "Ma imamuka?" Teuh imum gata? Imum lôn Quran tajaweueb. Quran siapa? Muhammad. Quran Muhammad. Maka itu mi dan sekalian, contoh pada Nabi, ikut Muhammad. Contoh pada Nabi. 24 nabi, 25 nabi contoh keu geutanyoe. Kaya contoh bak Nabi Sulaiman, lagak contoh bak Nabi Yusuf, gét su contoh bak Nabi Daud, miskin contoh bak Nabi Muhammad, sakét contoh bak Nabi Ayub. Tapi ikut Muhammad. Contoh 25 rasul, 25 nabi ikut Muhammad. Meunyoe taikot nabi laén salah keureuja ilmu. Nyang keujeuet mi dan sekalian, contoh lôn peugah Quran Muhammad kiban contoh. Nyoe ngat tapeuturi Muhammad bacut. Sabab ureuëng hana geuturi Nabi Muhammad, geujak bak mulod, geujak dakwah mulod, ka klo geuh. Nabi Muhammad tan teungoh golom turi. Nyang na ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi syafaat kemudian hari. Ka geupreh Nabi geuduek, geupreh nyoe bak ulèe titi. Nyoe jak-jak jaroe keue, piké awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka teupreh hana turi. Jak ureueng jak bantu peuti, hon jak nyawa. Wah mita péng 200 bak Sarjani. Trok bantu peuti, upati hana turi, tinggi-tinggi, wah umpama minyeuk basot. Jadi hana taturi Nabi, nyoe karab-karab maté, karab kiamat. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, tanyoe beutakeunal Muhammad ngon leubeh cinta teuh. Ibeudôh bui cungke boh bi, beungèh teuh. Meunyoe boh birah icungke lé bui mi hana beungèh teuh, bak-bak jih kacok ju. Pakon hana roh tapula, tatimoh keudroe. Bak bi beungèh ata cungke lé bui. Itanyoe hana beungèh teuh reuloh agama, pakon hana roh tabela. Nyang keujeuet lahé bak ma teuh hana agama, ka reuloh-reuloh ju masalah. Meunan cit hana cinta keu Muhammad, hana taturi, maka kheun ureueng tuha, peulara tanaman ureueng pula, peulara harta ureueng peuna. Peulara tanaman ureueng pula, peulara harta ureueng peuna. Jadi kaum muslimin berbahagia, lôn peuturi Nabi meulayeue secara tapeugah haba. Teuma deungoe beugöt, bèk neuwoe-woe soleh bèk dakwa. Meunyoe neuwoe gohlom habéh, enteuk hana ho keusimpulan, ka bangai ka neupeugah salah lôn peugah. Bak ureueng tanyoe susah mi. Ureueng tanyoe bangai han geumeungaku, carông gob han geumeungaku, bangai droe hana geuteupeue. Nyoe susah ureueng tanyoe Aceh. Watèe tapeugah tanyoe kon, geunyang pih hana geuteupeue. Jadi dawa ngon geutanyoe. Ka lheueh gohlom peugah keujadian, tanyong lé ureueng bak lôn, "Pat neuwoe?" "Lôn bak ureueng maté peuduek." "Pat neuwoe?" "Lôn bak ureueng maté peuduek." Peugah lé awak laén, "Hana ureueng maté peuduek, teungku, ureueng maté maka iték tanoh nyang ipeuduek hana." Boh meunyoe hana ureueng maté peuduek, kajak u teng gadeng kajak eu na peue hana. Teukeudeh bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureueng maté peuduek pat, teungku?" Kheun awak teng gadeng, "Likot keudè na sikilo jiôh bak rumoh ramé-ramé keuhinan." Teukeudeh bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureueng maté peuduek pat, teungku?" "Nyan keuh bak rumoh nyoe." "Ma hana ipeuduek gob?" "Nan gampông peuduek." Nan gampông peuduek ureueng maté sinan. Ureueng droeneuh woe sinan lôn tanyong ilôn, "Pat neuwoe nyawa?" "Lôn bak ureueng maté peuduek," neupeugah. Na jak, na salah jawaban nyan? Hana, jih nyang bangai nyan. Nyang keujeuet deungoe beugöt haba mi. Nyoe lôn peugah masalah Muhammad ngon taturi sayang. Tanyoe hana cinta teuh keu Nabi. Nyang ka jihina lé gob droe teuh pih tahina, tacok cuntoh ma Nabi pih hana. Nabi keu permainan sagai. Padahai Allah ubé raya geupeugah surah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Geutaukid lé Tuhan keubiet-keubiet kana bak Muhammad nyan uswah hasanah, cuntoh keu geutanyoe. Kon keu Nabi. Meunyoe neupeugah buet keu Nabi, keu Nabi nyan salah ayat nyan beurati, ka salah peutreun ayat meunyoe nyan keu Nabi. Meunyoe meunan mi keuluwarga kon keu Nabi, aneuk Nabi kon keu Nabi, buet Nabi kon keu Nabi, pakaian Nabi kon keu Nabi, nyang na bak diri Nabi kon keu Nabi. Cuntoh keu geutanyoe. Ini ada tapeugah meunan, nan teupeue bah nyawa. Meunoe-meunoe Nabi Muhammad jih Nabi geupeugah, murtad nyan. Hanjeuet tapeugah meunan, sabab Nabi geu-utus keunoe. Karena pakon tapeugah meunan, hana takeunal Muhammad. Mi lôn peugah bak droeneuh, Al-Qur'an nyoe mi dan sekalian sebagai pedoman hidup, petunjuk keu geutanyoe. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na iduek bak Muhammad, bak nabi laén hana Habibillah. Ata tabeuet Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Nabi laén alaihi salam sagai, hana sallallahu. Nyang na sallallahu bak Muhammad. Meunyoe meunan mi dan sekalian, salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Peugah lé ureueng nyan keu Yasin Muhammad, teungku Yasin toh nyan Yasin meukangkot, Yasin Muhammad. Maka watée tabaca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Maka watée maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum kah? Imum lôn Quran. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Quran nyoe sebagai pedoman, kon untuk permainan. Ikut musabaqah silakan. Cit geuyue supaya nyan berlomba-lomba untuk kebajikan, fastabiqul khairat. Tapi hakikat keudeh. Kon makna lôn peugah nyoe han jiikot musabaqah, bék salah. Meunyoe nyan tujuan droeneuh salah, meuhana trok keudeh. Nyang keudua mi, wala minal Islam illa ismu. Hana lé ureuëng yakin deungon Islam keucuali nama. Watée tadeungoe nan aneuk ureuëng, ureuëng nyoe beda ngon jameun. Na ureuëng hana meutakheun teungku, meukilah lidah-lidah tu uroe nyoe. Hayeue-hayeue that geupeugét nan. Tapi ureuëng jameun hana geuboh nan meunan ureuëng inong. Ureuëng jameun hana, ureuëng inong lahé, ureuëng jameun lahé aneuk itam, geuboh nan si itam. Lahé putéh, geuboh nan si putéh. Lahé panyang, geuhôi si panyang ureuëng jameun. Lahé paneuk, geuboh nan si paneuk. Nyang inong-inong nyang tari-tari watée lahé, geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak, geuboh si khéb. Huai tai thong ié, geuhôi si cueng cuma nan. Jadi meunoe meukeusud. Allah kon nan geupeureulée. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Tuhan hana geupandang pada pangkat, wajah, muka, tidak ada. Allah yang geunilai seseorang qulubikum, hati manusia dan perbuatan manusia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, uroe nyoe lahé-lah kheun Nabi nyoe kon kheun lôn, "Wala minal Islam illa ismu." Hana yakin orang dengan Islam kecuali nama. Nyang keulhée, "Wala minad dini illa rasmu." Hana yakin ureuëng deungon agama kecuali reusam. Nyoe reusam teungku, meulaboh, tapatuan, singkel, bakongan, trok u Sidikalang, Kuta Cangé hana peue-peue. U timu tingkat Langsa siteungoh keudeh, siteungoh Langsa keudeh, Kuala Simpang, nyang hana lom na Aceh Pidie, Aceh Utara, Aceh Besar. Aceh Timu sebagian ka na. Peue reusam dalam agama. Nyoe lôn deungoe di Aceh Pidie pih ka na cit, tapi cara laén, model laén. Mi dan sekalian, lôn peugah ilée reusam jih. Óh tajak bak undangan sunnah Rasul, aneuk geuneuk koh boh, geukheun sunnah Rasul. Geusie leumo dua boh, geuundang ureuëng peusunténg, peusijuek, hôi abu-abu mita doa restu untuk koh boh aneuk. Watée malam geupeugah peuntas lhée goe rayeuk nibak nyoe. Geuundang inong-inong seungoh teulanjang untuk meuri-meuri meulagu-lagu di ateueh peuntas nyan. Teuma nyoe kon ka keureusam sagai teungku. Uroe tapeugét sunnah Rasul, óh malam tapeugét sunnah Yahudi. Wala minad dini illa rasmu. Nyoe agama ka ipeugét keureusam, keuhayeue-hayeue. Nyoe lôn deungoe mi na jinoe dakwah, hôi ureuëng carông meulagu aneuk dara peugét musik. Dalam dakwah nyoe. Nyoe kan ka gura tapike. Mi dan sekalian, adak meudeh meunoe, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Han cocok dalam dakwah tapeuduek musik. Tapi apa boleh buat, nyoe treun kalon teuk meunular keudroe tanyoe. Sabab ka na saboh-saboh seufat nyoe akan trok. Bila trok lhée boh faktor nyoe kheun Nabi, peue nyan geupeugah, kana tanyoe peue geupeugah, "Wa haula'i alamatul qiyamah," nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, malam nyoe lôn ajak umi mabatum untuk tacok contoh bak Rasulullah, bèk jiôh that tinggai geutanyoe, karena geutanyoe pih mi di Aceh peureulée tapeutheun seubeuna jih, peureulée tapeutheun agama di Aceh. Sabab lôn kalon ilôn seulalu lôn peugah ilôn bak umi, mi dan sekalian, nanggroe laén ngon nanggroe Aceh jauh berbeda. Allah sendiri pun meunyoe geukalon nanggroe Aceh beda ngon nanggroe laén uroe nyoe. Hai meunoe lôn peugah. Nanggroe laén hana nanggroe, hana teumpat meuzina nanggroe laén. Tapi tanyoe Aceh hana. I tanyoe Aceh na perjanjian Ikrar Lamteh 1953, istimewa beragama, walaupun iteubiet Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2 Indonesia bebas beragama, di Aceh hanjeuet bebas lagée awaknyan na perjanjian Ikrar Lamteh. Sehingga itu na istimewa droe teuh agama. Maka di Aceh hanjeuet na teumpat meuzina. Meunyoe ureuëng meuzina di Aceh leubeh umi, teumpat nyang hana. Awaknyan berbuat jahat di Aceh hana teumpat, ureuëng jahat na. Meunyoe nanggroe laén ipeugét teumpat keujahatan. Uroe jih kon ka lôn tuan peugah lé lôn mi, watée gohlom lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng inong mi dan ayah sekalian teulanjang bulat di hadapan Ka'bah Baitullah, meunari-nari, meudangsa-dangsa. Ureuëng inong nyang gohlom lahé Nabi di hadapan Ka'bah Baitullah. Nyang keujeuet ureuëng geutanyoe Aceh geukheun lagu, tapi hana geuteupeue tujuan. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ijih lagée nyan, tapi kon nyan. Nyang maksud seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, kon singoh geujak cok teungoh geupeugah iplueng nuraka ateueh Nabi, kon mi. Pajan cit, Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyan, nyan keu nuraka. Sabab ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh ureuëng geutiek lam syeuruga, nyang toh syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam banmandum tamong syeuruga, teumasok lôn ngon droeneuh. Mi dan sekalian, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita teuh apui tutong. Irom ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'ée lam keunan bu, dipoh patah igoe, nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyoe lagée nyoe barô beutôi. Tapi paham geutanyoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Paham geutanyoe uroe akhirat. Meunyoe lagée nyan buet Nabi uroe akhirat, geutanyoe ureuëng inong ka jeuet éh ngon lakoe gob aju hana peue. Di ureuëng agam pajoh asai-asai aju hana masalah, na Nabi teungoh tuka cok peue yo teuh. Ganyang nyang kana ka geupreh deungon idéh, teutrok nyan iplueng pintoe apui nuraka, ka kana tuka cok. Jadi salah pemahaman. Siratal mustaqim, lurus, pat teupat. Meunyoe cikok isinoe igém bumi nyoe, han teupat uroe akhirat. Dipike lé ureuëng keudeh beuteupat, inoe beuteupat, idéh jih ka atra inoe. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ladang teumpat udeb akhirat. Meunyoe meunan mi, ureuëng jahiliyah watée nyan meunari-nari di hadapan Ka'bah Baitullah deungon teulanjang bulat ureuëng inong. Lahé Nabi geupeugét nanggroe nyan jeuet keu tanoh suci. Kaum muslimin nyang berbahagia, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan nanggroe nyan uroe nyoe mi ka igisa basot, awai jahiliyah, dudoe jeuet keu tanoh suci, nyoe ka igisa lom keunan basot, bak jahiliyah lom. Maka lôn sabe lôn peugah bak-bak dakwah, geupeugah lé nek geutanyoe, di Arab jameun hana asée geupeugah. Di Arab jameun mi hana asée geupeugah. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asée. Nyoe uroe nyoe. Meunyoe raja ka jeuet keu asée, rakyat ikot dua droe keu asée. Nyang keujeuet hana lé nanggroe nyang gét meunyoe bak mata Allah, soe Aceh saboh treuk. Nyoe keujeuet peureulée tapeurtahankan, maka lôn yakin keudroe lôn, keudroe neuhom hana lôn yakin droe. Nyoe lôn droe lôn yakin droe Teungku. Panutan umat Islam singoh u Aceh itamong. Memang Ka'bah Baitullah di Arab, di Mekah, tapi panutan umat singoh u Aceh. Sabab mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, palaén ka abéh jahé ureuëng dum. Tempat-tempat perzinahan luar biasa. Maka di Arab uroe jih kon awak Timur Tengah umum jih. Dan raja Arab nyan kon keuturonan Nabi, musoh Nabi nyan. Nyang mat nanggroe Arab nyan musoh Nabi. Watée thon 1476 Masehi, ibeudôh Saud. Saud nyan geukheun marga Saud Arabia, Saud. Inoe geukheun Saudi Arabia. Ibeudôh Saud ijak meurumpok, ijak dua ngon Muhammad bin Abdul Wahhab, aneuëk Imam Hambali. Imeurumpok ngon Inggris ngon Amerika. Ikheun lé awaknyan dua bak Inggris ngon bak Amerika, ngat neutusoe soe mat nanggroe Arab, bék neupike cucoe Nabi Muhammad, musoh Nabi nyang besar. Kaum muslimin berbahagia, ikheun mak dan ayah sekalian, bak Inggris ngon bak Amerika, thon 1476 Masehi. Ikheun bak Inggris ngon bak Amerika, ka tem bantu kamoe lé awak kah. Meunyoe ka tem bantu singoh, meunyoe teudong keurajaan Saudi Arabia, Saud Arabia, ék kamoe peuanco Khalifah Utsmaniyah Turki. Khalifah Utsmaniyah anco di Turki, teudong keurajaan Saudi Arabia, ateueh bantuan awak kah. Nyan Palestina nyan kamoe pulang sebagai ibu kota Yahudi. Nyang keujeuet Arab han dibantu Palestina, ikrar ka iteubiet 1476 kepada Amerika. Maka Amerika, Yahudi dan Arab awaknyan saboh nek pada prinsip. Kaum muslimin berbahagia, dibantu lé Inggris mak. Nyoe ngon lôn peugah nyoe bék neupike Arab mantong teuk prang keunoe-noe trok. Biasa salah. Sabab jih bandum akan dihancurkan lé Yahudi. Nyoe jaminan Tuhan, kon jaminan tanyoe. Dan meunyoe ureuëng Islam iprang, hana bantu ureuëng Islam. Islam peugah mantong. Tanyoe haba sagai lagak, buet hana, hana tabantu ureuëng Islam. Asai prang iprang, Islam ngon Islam muprang, kafé bela. Uroe jih prang Irak ngon Kuwait. Ibantu lé kafé ngon kafé, blah déh Soviet, blah noe Amerika. Indonesia meunan cit iprang lé Belanda, nyang bantu ureuëng Indonesia peutalo Belanda, Jepang kafé cit. Ibeudôh Jepang imat nanggroe. Ijajah Indonesia lé Jepang, hana ureuëng Islam bantu, nyang bantu Indonesia iplueng Jepang, kafé cit Amerika. Amerika tiek bom di Hiroshima sineuk, Nagasaki sineuk. Dua neuk itiek bom lé Amerika, leungoe nanggroe, Nagasaki anco, Jepang iwoe gampông, hai teumeung cok silop, silop-silop tinggai dak 10.000 ayat pasang. Nyang seujarah geupeugah teungku. Jadi, seujarah neupike hana ibantu ureuëng Islam lé ureuëng Islam nyang peureulée peugah, nyang bantu Islam kafé. Di teungoh-teungoh neugara Islam nyoe jipoh Yahudi lé Yahudi ureuëng Palestina. Pakon diam awaknyan? Nyang keujeuet Islam uroe nyoe mi hana peupike nyoe Indonesia iprang sidroe treuk. Bék neupike hana, Indonesia uroe nyoe lagée batée, batée nupéh, di yup batée, di ateueh batée, teungoh-teungoh asam. Seublah kanan na Amerika, seublah kiri na Cina. Cina butuh neugara Indonesia, nyang daerah Kalimantan Barat Cina banmandum inoe. Polisi Cina, tentara Cina, Kapolres Cina, bupati Cina, wali kota Cina, rakyat Cina, 80% Cina di Kalimantan. Cina ka kuasai inoe Indonesia. Meunyoe sempat iman nanggroe Jokowi mang dong ka trok u Aceh duek Cina. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, sengaja ipeuhanco ekonomi Indonesia ngon itamong PKI lam keunoe. Bék hana muphom. Jadi mi dan ayah sekalian, minta peugah untuk lebar ata nyang buka. Meunyoe meunan kemudian mi nyan Kalimantan nyan urusan Cina, maka ipeugét jih, ipeugét ibu kota negara di Kalimantan. Mi dan ayah sekalian, nyoe ban tujuan program Cina. Gunong meuh, meuh nyang na di Papua, nyan ata Amerika. Jadi, mi dan ayah sekalian, nyoe geutanyoe dihimpit lé awaknyan. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, lôn peugah ilée bacut mak ngon tupat dasar masalah Arab nak kembali kepada jahiliyah lom ngon kalon nyoe atau kon, mari lôn tuan peugah ilée bacut. Enteuk ngat kembali kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ngat trok bak geutanyoe, tapeutheun droe geutanyoe, bék jeuet seumalah beu, bék gadoh peulemak boh gob boh droe tam geueng. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, mi dan ayah sekalian, watée nyan ibantu lé Amerika, Inggris dan Amerika, lé ibantu ancolah Utsmaniyah. Turki tenggelam Islam di Turki, Utsmaniyah, Khalifah Utsmaniyah anco, teudong kerajaan Saudi Arabia. Watée teudong kerajaan Saudi Arabia, yang pertama sekali dilakukan putra, ibeurangkat u Karbala. Nyan di Karbala teumpat kuburan para sahabat Rasulullah. Óh trok keunan ureuëng nyang jak bak kubu jipoh ikoh igoe, ikoh ukée, jikoh lidah, ikoh takue, ureuëng ipeurkosa, harta icok, ureuëng meuseulaweuet ipoh maté, jipoh ureuëng ipeugah peue, ureuëng seurék, geutanyoe ureuëng seurék. Awaknyan mempertauhidkan Tuhan, ime ketauhidan kepada geutanyoe. Ipeugah ureuëng nyan ureuëng seurék, ipoh, icok harta. Kemudian kuburan-kuburan para sahabat disungkét, ibongkar bak ureuëng geujak bak kuburan. Watée neusungkét kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deuk bak mata jih mi bulan sabit berbalot emas murni. Hana deh ibongkar, ipike na tapadai bak mata jih sampoe ngon uroe nyoe hana tanyong bak kubu Nabi. Sehingga nyan seulamat saboh. Ureuëng jak u Arab tieb-tieb thon jipoh, meuploh ribée ipoh. Baik dari Indonesia, dari Malaysia, dari Kuwait, di mana-mana, sai trok keudeh Arab ipoh mandum lé awaknyan. Meuploh ribée maté tieb thon Tuhan. Kaum muslimin yang berbahagia, tanggal 31 buleuen 12, thon 1926 Masehi. Thon 1926 Masehi ban mantong. Mi dan ayah sekalian, geupeuduek saboh rapat di Kiai di Surabaya. 11 droe rapat kumpul di Surabaya, dari Jombang, dari Sulawesi, dari Jawa Barat, bertemu di Surabaya. Hasil rapat Kiai 11 droe, geutarek dua droe delegasi Indonesia. Geuyue jak u Arab, bertemu dengan Raja Arab. Trok keudeh meusapat ubena ureuëng Islam di sideh, geukheun konferensi Islam sedunia. Geuhadapi Raja Arab, geukheun bak Raja Arab, Mekah dan Madinah kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setahun sekali bila trok keunoe. Sabab nyan kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam dan atra ureuëng Islam di dunia. Mekah, Madinah atra ureuëng Islam. Geulakée kebebasan. Seandainya hana jibi kebebasan lé Raja Arab watée nyan, uroe nyan prang besar-besaran antara Islam dengan Arab. Putra kebebasan geulakée beujeuet pakai mazhab. Awaknyan han ibi bermazhab, Syafi'i tidak boleh, Hanafi tidak boleh, Maliki tidak boleh, Hambali pun han jeuet pakai. Tidak boleh bermazhab. Nyan awak geukheun nyang geukheun Wahabi nyang keunyan. Nyoe di Aceh Pidie na teumpat saboh. I wateueh Keumala. Keutiyeu Keumala. Neujak aju wateueh that keudeh, lôn Gohlom lôn teubiet lôn ka i samak teumpat incit nyoe dong. Lôn tanyong bak ureuëng siblah nyan, nyan laén ngon geutanyoe peugah. Nyan ban peungeurtian geutanyoe jianggab kafé lé awaknyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, watée nyan setelah mi dan ayah sekalian dikuasai Arab lé awaknyan, kemudian jilid han jeuet tinggai meusidroe, han jeuet tinggai di Arab soe, keuturonan Nabi Muhammad, maka Said Habib bandum payah plueng wasia keunoe, hana meutinggai di sidroe. Nyang keujeuet nyang mat nanggroe Arab uroe nyoe, mi dan sekalian, Saud nyan musoh Rasulullah nyang seubeunarnya. Maka uroe nyan jahiliyah, nyan jeuet keu Islam. Nyoe ka iwoe lom jahiliyah nyoe, bèk neupeunafi teungku. Uroe jih kon awaknyan ijak keunoe jak meuzina u Indonesia tiep thon u Bogor. Timur Tengah jak meuzina khusus tiep thon lagèe ureueng Pidie woe u rantô, puasa geuwoe. Awaknyan tiep thon jak meuzina. Di Bogor na, di Puncak Bogor. Hinan trok keunan ka na inong, ka na wali, ka na kadi, ka na keuchik. Ban trok keunan meunikah, tukang peunikah ka na wali, keuchik ka na, dumpeue ka na. Awaknyan sewa apartemen trok 3 buleuen, 4 buleuen, 3 buleuen atau 4 buleuen. Hinan ngon inong nyan. Beudôh woe lam Timur Tengah, ikheun kawen kontrak, nikah mut'ah. Kemudian singoh gisa lom thon ukeue. Uroe nyoe hana payah lé, karena pakon? Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugöt teumpat meuzina. Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugöt teumpat tarian teulanjang. 2035, 4 thon treuk, Arab Saudi peugah lé Muhammad bin Salman, aneuk raja Arab, mahkota raja Arab Muhammad bin Salman, thon 2034 thon treuk, Arab Saudi menjadi Eropah baru, jeuet keu Eropah baru Arab Saudi. Berarti kan ka iwoe lom jahiliyah teungku basa. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hana laén nanggroe nyang göt teuk keu di Aceh. Aceh mantong bertahan dengan undang-undang sendiri, mi dan sekalian. Nyang keujeuet lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Geupeugah lagèe nyan, Aceh nyoe satu saat akan jatuh kembali kepada tangan ulama. Nyoe Aceh akan geumat lom lé ulama. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh sendiri payah peutheun mi. Walaupun bagaimana, sabab enteuk Allah bekerja hana geupeugah bak geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet, malam nyoe tabuka bacut sejarah Muhammad supaya ngat leubeh toe geutanyoe ngon Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe bèk tameupaké-paké sabe-sabe Aceh tu. Sabab inoe neukalon di donya ilèe Islam 2 boh miliar ureueng Islam di donya. 2 miliar orang Islam. Tapi jipoh ureueng Islam 20 peue jeuem lé kafé hana soe bela. Bèk salah. Islam babah tinggai-tinggai mangat ni. Babah lagak. Watèe maté geujak tanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Teuh saudara kah? Ikhwanul muslimin malaikat tapeugah. Umat Islam saudara teuh. Malaikat watèe maté ka geujok dua ôn surat lé Rakib Atid. Nyoe pat Imam Kasim ka maté geukheun bak Mungkar wa Nangkir. Nyoe ka ciak tanyong peue-peue ka ipeugöt roh nyan. Geumè ju surat dua ôn ka geutuléh lé malaikat Mungkar wa Nangkir. Trok keunan geudong aju keu lôn. Nyoe likot geuh, "Ma ikhwanuka?" Ikhwanul muslimin. Inoe ka lheueh geubaca lé malaikat. Katem brôk akai watèe udép jih. Ngon yah nyang hana gèt, ngon keuluwarga jih hana beutôi, ngon teutangga munafék, macam-macam, cit brôk that akai. Ka geutuléh bandum inoe. Trok bak padub uroe, padub goe tatoh geunteuk sidroe ka lheueh geutuléh. Di geujak malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Kan geupeuleumah lé malaikat, peue ka peugah, "Ma, nyang pat meutuléh keu lagèe nyan." Nah, kiban, kiban mi. Saboh gampông tanyoe hana gèt, pakriban meunurot droen, ci neupiké that. Peue han geupeurtanyakan nyan, pakon tinggai, babah tinggai sagai teuk, buet han lé tanyoe. Pakon? Karena nyoe bandum berjalan dengan ilmu. Ilmu lam agama Teungku Umi lhèe boh. Yang pertama fiqah, mubah makruh, sah bateue, wajéb sunat, itu bilang fiqah. Yang kedua ilmu tauhid Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Maka geutanyoe geuyue kaji diri beutaturi Tuhan. Meunyoe taturi Tuhan, "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad." Bila taturi Tuhan, binasa diri geutanyoe. Hana lé diri. Geutanyoe hana taturi Tuhan, tapike hana peureulèe turi Tuhan. Mi dan sekalian, nyan payah geuyue turi. Pakon meunan? Supaya meunyoe takeunal diri Tuhan, hana diri geutanyoe. Nyang keujeuet dalam salat neukalon. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, jaweueb. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, jaweueb. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan tajaweueb. Watèe trok geukheun lé ureueng bang, "Hayya 'alas shalah." Keupeue tajaweueb, "La haula wala quwata." "Hayya 'alas shalah," jak taseumayang. "La haula wala quwata," han ék kuseumayang. Meunyoe geutanyoe seumayang, kheun tajaweueb, "Hayya 'alas shalah," "Na'am," takheun. Hai teungoh seumayang. Berarti kon geutanyoe nyang salat, hana kuasa deungon la haula wala quwata. Nyoe keuh inoe peureulèe peulajari mengenal Tuhan, sehingga watèe tapeubuet lahé minallah billah lillah, beutôi deungon pengakuan lam doa iftitah, "La syarika lahu," hana kupeusyarikat droe, hai Tuhan. Nyang keujeuet geutanyoe tapeugah hana peusyarikat Tuhan, tapi buet peusyarikat. Mi dan sekalian. Jadi hadirin yang ulôn tuan muliakan, mak dan sekalian, jadi beutakeunal Tuhan. Jadi kedua ilmu tauhid. Nyang keulhèe tasawuf. Nyoe meunyoe ka trok ureueng bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe barô bangkit rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, geutanyoe sinan barô bangkét rasa. Mi dan sekalian, bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak droeneuh bak lôn nyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Jieb ié dua boh, jieb ié laôt saboh tima, ibôk jok péng lé bupati 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue na peugah. Jieb ié laôt, tabeue nyak awai laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka ijok péng 10 juta. Babah kheun tabeue, rasa item kheun tabeue nyak awai. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta. Bak diri manusia punya rasa tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, fiqah, tauhid, tasawuf, watée trok bak tasawuf nyoe sinoe barô bangkét rasa. Bangkét rasa neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh geulumpang minyeuk pajoh capli kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa mi, barô lahé isinan al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh sakét lôn, lôn khianat droeneuh meukhianat lôn, lôn peungeuet droeneuh meupeungeuet lôn, lôn tulông droeneuh meutulông lôn. Watée maté barô geukheun lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Nyoe keuh inoe lahé ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nyang keujeuet geutanyoe tinggai babah inoe mi, karena pakon ilmu hana lé berjalan. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyang peureulée lôn peugah geutanyoe Aceh treuk, saboh saat iprang silée gob, meunyoe geutanyoe hana tapeugét persatuan. Sabab jinoe Islam 2 miliar di donya, tapi jipoh ureuëng Islam di mana-mana. Nyan di Rohingya, Rohingya ureuëng Myanmar. Ipeugah lé bak Rohingya lé Myanmar, ya, Rohingya Myanmar cit, Buddha nyan Myanmar cit, nanggroe Myanmar, nanggroe Myanmar nyan. Jadi itanyong, "Kalian mau mati di laut atau mati di darat?" Ipeugah. "Mati di laut," ipeugah lé awak Rohingya. Ini sampan berangkat, ijok peurahô brok mi. Nyang maté di darat hana item jak, hana item jak keunoe bak tanyoe, hana item jak u Malaysia. Tinggai gampông, itot lagée itot tikoh lam beurandang padé buet awak Buddha. Hai biduek inan ka nanggroe jih ipeugah, nyan ureuëng Islam. Oh trok u Aceh geutulak lé ureuëng Islam. Hanjeuet tinggai nyan, nyan peunyakét nyan, pulan pulen ureuëng nyan. Kana trok ayang kanoe han geuteurimong lé ureuëng Aceh, hanjeuet nyan. Ah, peunyakét. Nyan. Padahai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih. Tidak beriman seorang kamu sebelum kamu mencintai saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Talét tapeugah macam-macam. Padahai di Aceh ban tarasa mantong barosa. Peristiwa tsunami Aceh, maté ureuëng 230 ribée droe keunong tsunami. Meujuta ureuëng kaya di Aceh. Hana ujak bantu ureuëng keunong tsunami ureuëng Aceh. Ie Aqua yoh gohlom tsunami 3 ribée saboh kaca. Meunan tsunami, ie Aqua Banda Aceh 10 ribée saboh kaca. Nyang meukat ie Aqua ureuëng Aceh, nyang musibah ureuëng Aceh. Am deh hai tabantu cara ka musibah. Bék lé tagih lé bak takue. Bék 10 ribée saboh kaca. Nyang keujeuet meunyoe maté tsunami 230 ribée droe keunong tsunami, meunyoe hana trok kaphé asée nyan jak keunoe uroe nyan, maté ureuëng di Aceh mi deuk 1 juta treuk lheueh nyan. Sabé Aceh hai bantu. Lé, padahai geutanyoe lheueh na peungalaman. Meunyoe meunan bi bu ureuëng Aceh kaphé. Peugét rumoh ureuëng Aceh kaphé. Pinah manyang ureuëng Aceh kaphé. Bi bu ureuëng Aceh kaphé, pinah manyang ureuëng Aceh kaphé, peugét rumoh ureuëng Aceh kaphé. Ci tajaweueb keudroe, tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Soe gét buet kaphé neubuet nyan? Nyang hanjeuet peugah gét kaphé mak ngon Islam murtad teuh. Tapeugah Islam ngon kaphé gét kaphé murtad. Tapi meunyoe buet kaphé buet jih ngon buet tanyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kon han ék iteupeue peue asée. Asée kiamat donya han ipajoh boh-i, kon han ék iteupeue peue bui. Nyan di awak nyang ka ituri makanan droe. Neukalon keu bansa teuh uroe nyoe. Kalon bansa geutanyoe haba, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra ureuëng gasien dara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, ci peugah that. Jinoe nan teuoh mak meupalek meucarang-carang bui ngon geutanyoe. Di bui 9 boh aneuëk, ban 9 boh jeuet keu bui. Nyoe lhée boh aneuëk rab meusaboh jeuet keu ureuëng. Mangka urusan tanyoe, urusan gob bah beunai keudeh. Nyang lôn peugah kon nyan. Nyang lôn peugah mi pelajaran. Maka tsunami nyang geubri lé Allah nyan pelajaran keu geutanyoe. Watée geutanyoe musibah ibantu lé kaphé, kon Islam bantu. Pakon ureuëng Islam watée trok u gampông tanyoe tatulak mentah-mentah lé geutanyoe? Di mana tanggung jawab? Nyoe karena geutanyoe mi ka asée dipeuracon até ureuëng Islam untuk dihancurkan. Sabab tujuan Yahudi meunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilong, peureulée tabuka bacut masalah nyoe ngon hakikat Islam seubeuna jih. Ngat trok bak tujuan. Sayang that tanyoe ureuëng Aceh. Ilôn lôn peugah haba nyoe hana kon keu lôn, kon keu pribadi lôn. Lôn peugah meunurot ileumèe, jeuet neupakai, neupakai, han jeuet hana masalah. Miseue lôn jihina lé ureueng jipeugah lôn, lôn kan jihina lé gob mi, peugah lôn ureueng meukat ubat, ini itu kan. Hana peue lôn peugah lôn masalah buet, memang buet lôn meukat ubat. Thôn 75 lôn meukat ubat. Lôn dakwah thôn 80. Dakwah uroe jih pih ka lagèe uroe nyoe, dakwah uroe nyoe taprak peue nyang galak, hana peue, tabeudôh tawoe. Uroe jih dakwah ka meunan masa lôn dakwah manyoe. Watèe nyan, asai tadakwah lagèe nyoe, nyoe Muspika ijak, bunoe ka hana ijak bah lé Teungku, Muspika hana ijak meusidroe, Koramil hana, polisi that. Uroe jih ijak, asai tadakwah ijak, tapi ka ijak deungoe dakwah, ijak lôn ureueng dakwah. Habéh dakwah treuk, meunyoe kon panitia idrop, ka ureueng dakwah idrop. Nyan uroe jih. Maka lôn masa nyan jidrop lé polisi, lé SGI, mi 41 goe. Kon sigoe idrop. Ipoh droe. Nyan di Ulim, bèk-bèk noe keumeunang Koramil Badan. Lhèe ngon anggota, itumbok lôn, lhèe droe bak kantô. Nyan, yue lapor lah, meunyoe beungèh lapor, ho lapor. Hai neupeugah ka dingai peucat lôn kheun Koramil nyan. Nyoe ka maté hana lé. Lôn jak u Sigli, lôn lapor bak Hussein KO, Hussein KO ka maté inoe. Lôn lapor jih ka sisa, trok keudéh Sigli peue ipeugah, sie kuyue poh ipeugah. Ikab lé aneuk bui, tapeugah bak ma bui. Tagurah urusan. Nyang keujeuet akan lôn peugah ipoh. Nyan, bèk neupiké hana, ineuk timak lhèe goe. Thôn 82 buet si Cut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 82 buet Kapten Mae di Blang Sultan Luwah Aceh Utara. Ineuk timak ateueh podium. Meunan itarék pistol, ipeumaté lampu lé awak nyoe. Thôn 85 buet si Cut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 85 akhé lôn peugah haba di Ujong Rimba. Beungoh itreun pamflet Aceh Merdeka. Watèe nyan that batuk Komandan Koramil di Beureunuen. Singoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh na Rundana. Teungku Kasem udép atau maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Alwi Nahar, Komandan Laksus, awak Nisam. Jak seutôt lôn ngon Hussein KO, ban saboh nyan hana iteumeung. Hussein KO nyan ka sisatu Kodim, dudoe pinah jeuet keu Camat Mutiara. Hana iteumeung. Nyang keujeuet mi dan sekalian, lôn tuan plueng Meulaboh 13 thôn di sini. Maka mi dan sekalian, asoe syeuruga hana maté lôn tuan. Awaknyan ka abéh maté bandum. Nyang watèe idrop ipoh lom, pih lôn tanyong bak Teungku Ahmad, arwah Teungku Ahmad. Teungku Ahmad Dewi Beuluwa Kubu. Kubu ka hana, tapi kubu na. Kubu nyan kubu alam barzakh na, alam itu. Nyan kuburan nyan kon alam barzakh, nyan kubu, kuburan. Geutanom di sinan bèk yahue bangké lé asèe. Geutanom nyang alam itu kon keu inan Teungku. Kon inan alam tanyoe nyan. Teungku Ahmad beutabah hana tateupat lé tanom, na alam, si alam barzakh nyan. Nyan. Oh, hana teupat ka nyan mi. Uroe jih sabab nyoe hana tanyong. Uroe jih neukalon watèe nyan keujeuet lôn politik, lôn hana leubeh meupaké ngon droeneuh. Politik berjalan, berjalan ju bèk meupaké-paké. Sabab politik bloe 1000 bayeue 60.000. Himi peubeudôh asèe. Bloe lhèe nam iteubiet nam lhèe. Nyoe keuh politik jih. Midak nyoe, politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Uroe jih geutanyoe ngon Prabowo kiban? Ci neupeugah that. Kiban ureueng Aceh ngon Prabowo uroe jih? Lagèe ié ngon minyeuk. Uroe nyoe kiban Teungku? Lagèe atra jih ngon atra jih. Mantong paké ngon politik nyan. Nyang geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Jadi beutaturi dak meudeh lawan dan kawan. Tanyoe kon meunan ureueng Aceh, nyang keujeuet ureueng Aceh sabe gadôh tungkat. Ureueng nyan peulaku mak singoh ipoh yah, lusa imeungon. Ya peugah lé awak laén nyang gadôh akai, hana sabagai ureueng nyan. Padahai uleue maté ku nyan. Bak aneuk batèe keulambai jih, barang teng-teng tho jih, bak pucôk ôn jih, oh, tahuköm mantong jih. Nyang keujeuet geutanyoe mi dan sekalian, meu'ah lôn peugah, meunyoe politik meurunoe bak ureueng Padang. Awak Padang meupolitik cocok. Awaknyan kongsi boleh bagi sama lebih keu ambo saketek. Meukongsi Padang nyan item bagi sama leubeh keu awaknyan BO. Teujepit ambo boleh di atèh ipeugah. Meuseupet itheun awaknyan Teungku, tapi beurôh jih watèe tanyoe yub. Teukurong ambo boleh di luwa ipeugah. Meukurong awak Padang itheun beurôh jih di luwa. Meuseupet jeuet ngon tanyoe beurôh jih watèe. Kongsi ngon tanyoe item bagi sama leubeh keu jih BO. Nyan eu di awaknyan. Deungon kata laén peue kheun awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, teulunjuk lurôh keulingking beukait. Ya Pak Teungku, tujuan bela bansa nyang di awaknyan. Geutanyoe kon meunan. Bèk salah. Bai peugah nyan meunyoe kon buet droeneuh apa hase Aceh nyan, mama geuteusipak nyan di ureueng Aceh. Kan beda ngon gob. Nyang keujeuet mangat ipeupake tanyoe, ureueng ladai pake sampai keudroe-droe neukalon meunyoe kon. Habéh keudroe-droe tampake ka bandum jadi pahlawan. Padahai mi dan sekalian lôn lakèe meu'ah, watèe lôn peugah lé lôn i Samalanga nanggroe akan rhot lam jaroe ulama, peue kheun lé aneuk keumulông nyan meu'ah lôn peugah BO peungalaman. Ka meuninggai aneuk keumulông tuan, imeukawen nyan ho Bak ulèe tutoe beureunon tamong dalam, keudéh dalam bacut peue nyang ka tuwoe lôn. Kadang nyang kheun. Jadi kai ubak Allah lôn meudoa beuluasan kubu. Watèe lôn peugah nanggroe bak ulama peue peugah, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe," peugah. Lôn kheun lôn kah bèk ka ngon bruek nyang tutong lidah-lidah. Keupeue ka peugah Aceh hana alah kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM lôn peugah. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Unsur Aceh peuet boh. Ie asoe, bruek kulét, boh u, Aceh. Ie asoe, bruek kulét, boh u, Aceh. Ie Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Kareuna meusapat bruek ngon kulét, 30 thon ai ijajah Indonesia, Aceh hana ijajah. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, kah bèk ka ngon bruek, ikah ka lagèe manok ngon boh, lôn peugah ilôn. Kiban manok ngon boh, ibeudôh boh, ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kèe boh ngon kah. Ipeugah lé boh, tuha kèe mang kah, peue jeuet tuha kah ngon kèe dan lima bak boh. Idan keu lima bak boh, hai boh tuha kèe ngon kah. Pakon tuha kah boh, mak, ikah lahé lam boh kèe, ikah lahé bak kèe keu lima. Itu boh, tuha kèe mang kah, pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe. Nyan soe tuha cit peugah that. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh bèk basa bangai lé peugöt. Ureueng Aceh beumeusaboh, watèe nanggroe karu uroe jih tum teutembak ureueng syedara sidroe pun tapeugah, ureueng geutanyoe ka syahid. Kon geutanyoe roh droe-droe nyan. Teuma watèe uroe nyoe watèe nanggroe ka makmu, keupeue tapeugah kamoe ureueng Aceh, kamoe ureueng nanggroe, laén ureueng laôt teuma. Nyoe bahasa-bahasa meunoe bèk lé pakai di Aceh, ngat meusaboh ureueng Aceh, ngat jroh bansa, ngat gèt nanggroe. Agama peureulèe peugöt. Sabab nyoe mi dan sekalian, Aceh saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Ka. Nyang keujeuet lôn tuan mi jidrop ipoh, biasa hana hireuen. Watèe ipoh lôn, lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Beuluwah kubu. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop hana ipoh, pakon lôn idrop ipoh. Geukhem hana geujaweueb. Neujaweueb ilôn meunyoe han, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh idrop hana ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi umi tari ureueng, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuet jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang. Kulét kunéng lagèe kulét masak. Nyang Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureubang ôk, taeu geutanyoe agam galak, geutanyoe seunang taeu geuh nyan, seunang teuh. Nyan ban tari ureueng, maméh ureueng. Droeneuh maka idrop hana ipoh, lôn hi cangkada ureueng, benci ruman ilôn peugah lôn. Nyoe peue kon. Heh, heh, Teungku Ahmad hana geujaweueb, ka meuninggai Teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah umi, lôn peugah haba nyoe trép that ka. Maka lôn ajak umi mandum malam nyoe untuk lôn perkenalkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak droeneuh, sabab peureulèe tabuka masalah ilmu, ngat cinta ureueng, ngat meusaboh ureueng Aceh. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Mak dan ayah, jadi Aceh nyoe peureulèe tabersatu sabab geupeugah lé Tuhan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom ipeugöt pernyataan ureueng Islam iteubiet lam agama jih, tamong lam agama awaknyan. Nyoe umi jinoe neupatéh lôn peugah. Nyoe nyang geupeugah lé Tuhan lam Quran bandum ka nyata. Yahudi reuloh agama ka nyata uroe nyoe. Nyang keujeuet geupeugah lé ureueng, Tuhan ka geuteupeue Yahudi reuloh agama, apakah han geupoh Yahudi lé Tuhan? Han jeuet geupoh. Meunyoe Tuhan geujak poh Yahudi reuloh agama, bateue Quran. Mi dan sekalian, han jeuet tabaca sadaqallah. Sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk peureuloh Islam, ngat beutôi Quran nyang geupeugah lé gobnyan. Meunyoe meunan nyang peugah pih Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Jadi Tuhan nyang berbuat. Uroe nyoe watèe ka nyata takalon Islam ka dipeuanco lé Yahudi uroe nyoe, geutanyoe peue tapeugöt, mak? Tajak poh Yahudi, meunyoe poh droe geuh jeuet Tuhan. Jeuet geupoh keudroe, geuputa takue teusét lidah jeuet. Pakon hana geupoh lé Tuhan? Sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Watèe ka ireuloh agama ka nyata taeu lagèe nyoe uroe nyoe, peue tapeugöt lé geutanyoe? Tuhan geupeutreun ayat laén lé Tuhan lam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia, peuseulamatkan diri kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe geutanyoe na siap kah aneuk tadidik, tasiap? Meunyoe gohlom hana peue peugah mi. Nyang keujeuet uroe nyoe dipeuanco moral generasi keseluruhan. Kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, generasi teungoh anco agama, teungoh anco moral generasi Islam. Maka tinggai Aceh sagai beuudreuh. Jadi peureulèe lôn tuan peugah bak mak malam nyoe, coklah uswah hasanah, contoh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab jahiliyah akan iwoe bak sot, Aceh kembalikan kepada bak sot. Jahiliyah iwoe lom Makkah bak jahiliyah, Aceh akan iwoe lom bak ulama. Sabab geupeugah lé ureueng tuha Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bri padé nyang meurirang, neumeufeuti Quran suci keu peudoman. Maka iwoe basat mi. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Jadi mari jinoe lôn tamong dalam masalah Muhammad, ngat neuturi Nabi bacut, kemudian teutacok uswah hasanah bak Rasulullah. Sabab pada umum geutanyoe hana taturi Nabi, karena mi kon bangai bèk salah, karena ilmu hansip. Meunyoe ingin kenal Nabi beuna ilmu lhèe boh, dua boh setidaknya. Sabab Nabi nyoe syariat. Nabi Muhammad nyang lahé nyoe syariat. Nabi Muhammad mi nyang lahé syariat, nyang syariat lahé bak Nabi. Haba Nabi, babah Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, keuluwarga Nabi, nyang geupeugah lé Nabi, nyan keuh nyang geukheun syariat. Han geutueng syariat lé Allah bila hana hakikat. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyang keujeuet geutanyoe kon jeuet bandum mi, lam yata'allam qattu taha mutlaqan abada. Wa mata sya'a ba'ats lam fi madaz zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Bandum ureuëng jeuet di Aceh. Nabi hantom geumeulumpoe. Tapi han geutanyong bak teungku nyang peurunoe, pakon Nabi hana geumeulumpoe? Keu hana ureuëng tanyong mi? Hana, geukheun mantong. Bèk neukheun teungku teumpat neuteumanyong, gurèe teumpat beuet usuluddin, bèk salah keureuja. Meunyoe hana tateumanyong, salah buet tapeubuet. Lagèe contoh geupeubuet aneuk miet ipai gampông watèe ubeuet lôn. Nan geuhnyan Majid nyang peubuet nyan, abéh peurunoe beuet geupeurunoe seumayang. Bak akhé doa seumayang, "Fil alamina innaka hamidum majid." Geuhnyan Majid, tapi soe geupeurunoe aneuk miet, "Fil alamina innaka hamidum majid." Ubena aneuk miet teutap nyang keu mandum, "Fil alamina innaka hamidum majid." Aneuk miet. Geupeugah, "Hai kah nyak ngon lagèe noe, mek lagèe lôn, ngon lagèe noe iman droe meunan ngon, mek ngon lagèe lôn." Geuyue kheun lagèe droe, han geubri kheun lagèe geuhnyan. Lam kawan aneuk miet nyan na putéh sidroe nan, kheun lé jih, "Fil alamina innaka hamidum putéh," sabab geuyue kheun lagèe droe. Dudoe geupeugah, "Hai nyak, manyit nak, manyit, manyit nyit, manyit, manyit nyit, tapi mek nyoe. Manyit, manyit nyit, mek majid, majid cit, tapi bèk soe," meunan geupeugah tu. Jadi, meunyoe geutanyoe óh geupeurunoe lé gurèe hana tateumanyong, salah keureuja ibadat. Bèk salah. Tanyong bak geuhnyan. Di ureuëng Aceh bèk beungèh bi lôn peugah. Keubanyakan tanyoe han tateumanyong. Takdém keu gurèe kon han tateumanyong. Takdém keu gurèe, geubri ijazah, hormati, taat kepada guru. Tapi masalah ilmu bertanya bèk salah. Lagèe keujadian di Kota Fajar. Lôn dakwah ikheun lagu dalam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Lagu gèt, lagu gèt, ureuëng ramé, lôn peugah ilôn hana beutôi lagu nyan, ipeungeut nyan lôn peugah. Peugah lé panitia kiban ipeungeut, kiban ka ipeungeut nyan. Lam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, lheueh pungo klo nyan lôn peugah. Peue jeuet meunan, sabab maun hayati lam syeuruga, keucuali maun hayati di luwa syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, jeuet tapatéh. Nyoe maun hayati lam syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, teuhah jeuet bunoe uroe tatamong. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn peureulèe tateumanyong, usuluddin, usul bak teungku, pakon mi Nabi hana geumeulumpoe? Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang. Ureuëng meulumpoe jeulaih jih ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Meuseumeungeup geutan. Nyan neukheun na neuteupeue hana putra, syariat na hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kan teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, teungoh beungoh neujak u Sigli, neudroe ureuëng buta, bubuk keudè teungeut-teungeut, nyang mupok gok-gok. Meunyoe meunan mi dan sekalian, na tabaca hana tateupeue. Nyang keujeuet peureulèe lôn peugah bak mak malam nyoe, ngat neuturi Nabi Muhammad, kenapa mandum diutus deungon syariat. Mi dan sekalian, maka nyang keujeuet geukheun syariat dahir bak Nabi. Maka meunoe lôn peugah, lôn bi contoh meuhampirkan paham bak droen. Tanyoe rumoh rata-rata rumoh meuriyeuen. Limong neuk aneuk riyeuen, peuet neuk aneuk riyeuen, 10 neuk aneuk riyeuen rumoh manyang tanyoe. Mak geutanyoe jameun hana pakaian. Tingkat mak lôn mantong mi, mak lôn mantong, lôn watèe ubeuet-ubeuet lôn mantong lôn pajoh sagèe ngon biléh teupeutho. Bèk salah. Lôn tuan saboh gampông di Samalanga ngon ayah Budi Edward Bangasan nyang geumeukawen keunoe desa nyoe. Saboh desa dempet rumoh lôn tuan nyan. Ureuëng kaya bak desa lôn nyang keu ureuëng nyan watèe nyan, laén hana kaya, gasien mandum. Mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan ulôn tuan pajoh sagée keu bu, pajoh boh bi teuthok ngon u watée beungoh. Bu cot uroe na bebe ngon sapo geubi lé mak. Di mak geutanyoe bék ilée pakaian, luweue dalam geuh hana. Bék salah, nyan jakrong brok geucop ngon beuneung aneuk keurok, mulai beungoh sampoe seupôt ngon rok nyan. Nyang uroe jih hana cit ban ureuëng gasien. Barô na kaya ureuëng bacut-bacut pajan masa Soeharto. Meunan Soeharto jeuet keu presiden, ijaga sikureueng bahan pokok, mi dan sekalian ipeugét padé pé, ibuka bulok ureuëng keumeukôh ibloe padé. Awaknyan mi dan sekalian watée jak u blang ibi baja, watée puasa hana meuhai saka, ijaga sikureueng bahan pokok. Cuman Soeharto hanjeuet na pahlawan laén. Meunyoe na ureuëng laén nyang pahlawan, ijok timak bak utak. Tapi meunyoe masyarakat ekonomi ijaga. Nyoe uroe nyoe pemerintah uroe nyoe, pemerintah uroe nyoe 100 ga leubeh paléh daripada Soeharto. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe jih peugét demokrasi nanggroe. Watée demokrasi jikot laju peue nyang na lam nanggroe. Rakyat ipeugasien. Nyoe meuténg paneng gasien uroe nyoe rakyat. 30 juta utang meutipék bak do setiap bangsa Indonesia. Meunan lahé meunan utang 30 juta. Nyoe beukeureuja Jokowi 10 thon anco Indonesia. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah umi, ureuëng bék tapike teuka teuke tajam sitna iduek pijét, bék tapike ureuëng leubeh kadang sinyan ureuëng sulet. Óh ta-eu Jokowi lagée manusia tanpa dosa. Kan cukôp gét ureuëng, tapi buet meukurok parek buet jih bandum Indonesia nyoe anco. Bék salah. Nyoe buet jih hana salah nyang meunyoe tapeugah. Jih kon PKI, ya PKI peugah lewat nyoe ilôn hana teupeue. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syeuruga, karena apa kon? Ipeuanco ekonomi, anco ekonomi uroe nyoe, utang teudong rata sagoe, tanyoe rakyat susah, udeb susah, Prabowo beuna péng tiep thon peusapat bayeue utang luwa nanggroe, maka jiék segala barang, paja jiék, barang jiék, subana barang jiék. Nyang hana ék peugah lé Prabowo buleuen 12 u meuseue ujeuen geulua bak. Payah juthok ngon runong peugah deungoe. Nyang laén ék bandum, hana ngon bayeue utang, jak tata utang. Nyang muploh thon han glah utang, bék salah. Nyoe ka untông na Menteri Keuangan kali nyoe ka ipakée Purbaya nyan. Nyan ka gabuek pancuri laén dum, nyan ka iseukak lé jih bandum. Nyoe ka habéh gabuek pancuri peurampok dum di Jakarta. Dhoe itam lagée tapak bui, haji-haji bandum buet ceumeucue dum keureuja. Lé baca doa nyan mi dan sekalian, nyan ban keu cara keureuja. Nyan teukalon keujadian. Jadi mi dan sekalian lôn peugah laju cara nyang keujeuet uroe nyoe gasien geutanyoe. Meunyoe Sumatera, Aceh nomor sa miskin. Nomor sa Sumatera ureuëng Aceh paleng gasien. Kalau ureuëng padang gasien ureuëng moto dua boh sopo rumoh bebe raya. Ureuëng kaya inoe si dua droe sagai meunyoe ta-eu. Yang pertama pejabat, yang kedua toke sabu-sabu nyang kaya. Nyang kaya ureuëng kaya, laén gasien. Sabu-sabu bak lôn di Samalanga, lam warong kopi, wak péng sabu-sabu. Peugah lôn hana raseuki, bak péng 2.000 sapo. Bék teukabo kah 2 juta, 2.000 ka peugah. Meurok barang taba. Barang kamoe barokon A1 2 M teungoh ibloe sikilo, nyoe 2,1 ibloe. Peue barang kamoe ka meuhai that yum. Isuet lakon bajée peuleumah nyoe barang nyoe 2 M teungoh barokon sikilo. Mang peugah lé ureuëng Samalanga gata raya pesantren na sabu-sabu sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kai geulumpang minyeuk. Teuma hana peue tameukat sabu-sabu, meurok galai lah hana peue. Meukat ju. Nyang bék neutamong aneuk-aneuk muda inoe teroris nyan nyang bék nyan jitimbak beureutoh utak nyan. Teroris hana péng. Meunyoe sabu-sabu meukat ju. Sabu-sabu inoe idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, óh trok lam peunjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyang ka mangan eu meunyoe sabu-sabu. Sabai peugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe asai mantong ipajoh ék urusan mantong mangan, keucuali asai ka geulakée, barô susah Cina. Nyang keujeuet jaga mi geutanyoe, nyoe sabu-sabu meuhancurkan moral dum. Pasaran nyang paleng gét Indonesia sabu-sabu keunoe Indonesia meukat dari luwa nanggroe keunoe iba. Huköm leumoh jeuet tukang ngon péng. Jadi kaum muslimin yang berbahagia mak dan sekalian, sidroe teuk ureuëng kaya pejabat. Pejabat inoe bék tingkat tapeugah peue laén, meu'ah Pak Geuchik. Meunyoe salah-salah keuchik bisa kaya uroe nyoe. Saboh M ijok péng sithon-thon. U gampông saboh M. Keuchik gampông lôn kaya keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris, geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe ketua peuet. Ka abéh aju péng nyan. Lé meugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon." Amin, ramé-ramé. Ban na péng beuda jak wara, woh ideh ampôn desya, peue baja gadée ya ideh. Meunyoe meunan mak dan sekalian, uroe jih gasien ureuëng. Watée Soeharto jeuet keu presiden, ijaga bahan pokok, hana meuhai minyeuk. Galon minyeuk saboh kabupaten saboh, tapi óh taboh minyeuk sabe na. Jinoe saboh kabupaten nam boh galon minyeuk. Dua uroe dua malam ipiôh moto hana minyeuk. Hôi mé minyeuk, itu bana mak nyan. Kan beda uroe jih ngon uroe nyoe, asai ka uroe raya ka meuhai saka, ka meuhai minyeuk, ka meuhai breueh. Pancuri mandum. Kaum muslimin berbahagia, sama kerja. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian, meunyoe meunan watée gasien ureuëng. Watée gasien that hana sapeue na mi, mak lôn tuan mantong ija krông brôk. Nyoe lôn peugah keu syariat, ngat muphom, bacut, ngat toe paham. Mungken na neuteupeue tapi gohlom paham ni. Jadi mi dan sekalian, tanyoe tameu'en ié riyeuen. Tameu'en ié riyeuen, mak teuh geuék riyeuen, peuék ié, peuék kayèe riyeuen nyan. Luwa dalam hana geusôk, hana péng ngon bloe. Inoe 20 ribèe lhèe boh luwa dalam. Jameun hana. Ureueng agam pih meuluwa cut jameun tan. Di ureueng agam luwa cut nyan umpang teupông, geubloe saboh rupiah teungoh. Geuyue céb bak keudè, ongkoh cok saboh rupiah, siringgit péng kana luwa saboh, luwa umpang teupông talo, meutalo meunoe, 'oh teuôt meunan. Awak gampông lôn Samalanga, sipaléh awak macam nyan. Bak umpang teupông na meutuléh 20 kilo beureusi kayèe peugah na. Nyoe tang nyoe ipeuduek. Di ureueng tuha nyan ho nyang jijak keulalé ureueng beutôi. Padahai nyan ka lambang umpang teupông 20 kilo beureusi nyan, nyoe tang nyoe ipeuduek mata nyan. Mai pike lé ureueng ka trai hawa brat 20 kilo. Jadi mi dan sekalian, asoe syeuruga, nyan ban susah ureueng watée nyan. Mak, hana sapeue na kan? Tameu'en ié riyeuen tanyoe, tameu'en-meu'en keudroe, geukheun lé mak teuh gam. Bèk kameu'en ié riyeuen meurapuk geukheun. Gam bèk kameu'en ié riyeuen meurapuk, nyan syariat mak. Hakikat nyoe meurapuk? Kon. Meunyoe tameu'en ié riyeuen, geukheun lé mak gam bèk kameu'en ié riyeuen, nyan syariat. Hakikat kon meurapuk. Meunyoe tatangah u ateueh deuh tutôp geurupoh nyan, nyang keujah geubi meu'en inan. Nyan syariat hakikat jih. Bèk kaduek ateueh bantai meuteumut. Syariat hakikat kon meuteumut. Meunyoe meunan nyang lahé bak Nabi syariat. Beudôh mak jak ék moto. Geulumpang minyeuk neujak u keudè. Nyan syariat ka deuh bak ureueng ka neuék moto. Deuh syariat ngon badan neukeureuja, lahé syariat ngon badan ka neuék moto. Nyang tujuan hakikat, hakikat tujuan. Nyang teupeu tujuan droe neuék moto soe? Droe ngon Tuhan sagai. Meukeunét moto hana jiteupeu. Trok lam moto barô jitanyong, "Ho neujak nyak wah?" "Hana kutoe lom." Trok u Peureusungôt, u Tumbie Raya jitanyong, "Nyak wah, ho neujak?" "Hana kutoe lom." Trok u Lueng Pudu ipeudong moto-moto, ipeugah, "Nyak wah," ci neupeugah, "Nyak wah, ho neujak?" "Hana kutoe lom nyak hai," ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan nyan. Nyan ban ureueng syariat hana hakikat. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa, "wal hakikatu bila syari'atin batilah," hakikat tanpa syariat batal. Jadi geutanyoe mi syariat, Aceh teudong syariat Islam. Tapi syariat di Aceh nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, peulisi Aceh bèk lé pakai KUHP, nyan barô beutôi. Nyoe jih pakai KUHP, teuh peugah syariat. Lôn meuzina ngon aneuk droe, lapor lawét inoe kantô. Yo lôn na meuzina ngon aneuk miet, na. Na reupah bui ibi-ibi. Hana na reupah, hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Ye, ndra droe ngon kojai lé. Ka geureupah di nyan buka bian nyan, lôn bi, Pak. Hana geureupah keu hana. Mana geujok péng, na 10 ribèe geujok bloe sampo ngon sabon teungoh beungoh, boh jak woe ju keudeh. Aneuk dara droe neujak woe, lôn beumaté peulisi geulumpang minyeuk han jiidrop. Pakon, 284 KUHP, meuzina seunang sama seunang, han jiidrop lé peulisi. Barô jidrop ureueng meuzina lé peulisi, 285 itamong peurkosaan, beukah rok dalam, gadôh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan 12 thôn hukuman. Nyan atra peulisi KUHP nyang na i kantô. Itanyoe nyoe syariat Islam. Islam. Buka Quran. Ureueng meuzina aneuk lajang radam 100 awé. Lôn meuzina tanom sikhan tuboh sipeue rom batée ngon batée sampai maté. Cuman syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagot. Kiban muphom mak, saboh peurahô dua droe pawang, saboh midan prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe, muwöt lam rurung corong ié ngon raga keureuja. Óh nyan peulisi syariat ipakèk model-model aneuk tamat SMA. Meunyoe tamat SMA keu peulisi syariat, salah. Meunyoe taneuk peudong syariat Islam di Aceh, peulisi syariat pakèk aneuk pesantren. Jak bak pesantren cok aneuk dayah 100 droe rapat nyang tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ibeuet teungku, 70 persen ék jihuköm huköm syariat. Peulisi syariat tamat SMA, bèk ilèe yue rah ié gob, ié droe jih hana itôh rah. Mangkiban ka? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn geutanyoe syariat, maka syariat hana meutuh meuho tujuan. Nyang keujeuet maka mi tabuka masalah Muhammad supaya geutanyoe ngat na tujuan keureuja. Nabi hana teungeut, Nabi hana geulumpoe kareuna tan teungeut. Mi dan sekalian, nyang keujeuet nyang na bak Nabi contoh keu geutanyoe. Maka lôn peugah lé lôn, watèe lôn peugah haba nyoe lôn peugah sibeuet bak droeneuh. Watèe lôn peugah haba di Simbah Lhèe Gigieng, lôn peugah ilôn soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até. Watèe sigohlom Nabi geupeurjalankan Isra dan Mi'raj, geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, geupeusuci. Meunyoe ta-iktikeuet Nabi kuto, murtad, lôn peugah ilôn meunan. Ibeudôh ureueng ya lapor lôn bak Abu Sahak Langkawe, ulama Aceh Pidie, ka geuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahu. Lôn dakwah lôn i Kuman Tanjong, geuhôi lôn geutanyong lé Abu Langkawi. Na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geuplah até murtad. Na lôn peugah. Tapi kon meunan Abu kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet Nabi kuto, murtad, lôn peugah ilôn. Oh, nyan beutôi, nyan keu meunan. Jadi droeneuh bék na lam prasangka Nabi geuplah dada, geupeugleh até, beumakna Nabi kuto, murtad nyan. Hana kuto Nabi. Qad a'lata qauman iza jalasu indal wiladati Said Yada bi muhaddatsani. Watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, oh wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana, lahé bak ma geuhana meudarah. Kan hana kuto Nabi. 12 Rabiul Awal pada pagi hari Senin, 12 Rabiul Awal pagi hari Senin, nyang lahé nyan soe mak? Nur, cahaya. Mak dan sekalian, bukti ureuëng nyoe mulod, neujak undang ureuëng pesantren, neujak meuzikir peue geukheun, "Ya murhaban ya nurul ain, ya murhaban." Murhaban, selamat datang nur cahaya. Lahé nur mi dan sekalian terpancar ke Ka'bah Baitullah, beureutoh patong 360 boh nyang iseumah lé kafé Quraisy, apui Parisi menyembah, didawa Allah pi padam, raja suatu laôt cut, air beumaun u dalam. Qul ja'al haq wa zahaqal batil. Itulah lahir Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi, meunyoe ingin neukenal Nabi mi dalam ruang syahadat, dua kalimat syahadat. Sabab geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi, maka hana taturi. Salah. Lôn lahé bak ma lôn buta, óh rayeuk neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli, bak ma teukan buta, óh tamamah iteubiet sifeuet keu. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, han takheun capli, takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan, Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pak, i dua tanyang dalam dua kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peuseh. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam jih nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, peuet boh bak Nabi wajéb, mustahil peuet, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah, óh tapeusapat dua 50 iktikeuet. Nyang geukheun iktikeuet 50 aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet geubeudoh ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bék ilée Allah mak meutuwah, Nabi nyang tapeuingat hana taturi, kiban cara. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka uroe jih ureuëng Aceh, ulama Aceh geukoh bak leubue maté kafé, nyoe keuh mi dan sekalian ilmu sampai dan kasyaf. Nyoe malam nyoe lôn buka bacut. Jadi bék woe-woe ilée ngat tapeugah bacut umi, masalah karena pakon nyoe cara keureuja ngat meurumpok, sabab geutanyoe kan ka lheueh jra-jra teuh. Dan Aceh nyoe ka lheueh brok ureuëng nyan bék lé brok ukeue Nabi Allah. Prang tameulakée si bék lé prang, teuma prang lom apa boleh buat, tapi sabab meunoe lôn peugah ilôn kan. Watée konflik Aceh ureuëng 32 thon jra that nyang ureuëng Aceh mak. Iteubiet aneuëk bajeueng di Aceh kan 416 droe. 32 thon konflik. Hana roh Aceh Barat nyan, Aceh tanyoe. Aceh Pidie gohlom beukah Meureudu, mantong peunoh Pidie. Aceh Utara gohlom bicah Bireuen, mantong peunoh Lhokseumawe. Aceh Timu gohlom bicah Kuala Sepang, mantong peunoh Langsa. Jadi lhée boh kabupaten, konflik 32 thon di Aceh, lahé aneuëk bajeueng 416 droe. Nah, inoe ka rayeuk-rayeuk aneuëk nyan mi. Tapi hana teuka, hana meutuléh barô saya hana bajang nyan hana ituléh, hana turi. Nyang keujeuet kemudian mi ureuëng ipeurkosa 215 droe. Nyoe di Aceh. Gadôh manusia Aceh seulama 32 thon hana mupat manyét, 1867 droe hana mupat manyét. Ureuëng Aceh. Cacat seumur hidup 3000 leubeh. Nyang korban luar biasa di Aceh. Nyang keujeuet mak dan sekalian, sudahlah. Sudahlah yang berlalu ka keuh berlalu. Ukeue bék lé talakée bak Allah, bék lé atra nyan, bék lé trok. Nyang keujeuet peureulée tapeugét mak dan sekalian, peugét keu geutanyoe tawakal kepada Allah. Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup yang tidak pernah mati. Kami. Jadi tacok contoh uswah hasanah uroe nyoe mak. Nyoe ureuëng-ureuëng inong payah deungoe-deungoe sibeugét cok bak contoh bak Nabi mak. Sabab tanyoe kon salah cit. Meunoe lôn peugah salah. Aneuëk dara hasil iteubiet, hasil aneuëk bajeueng 416 droe di Aceh 32 thon konflik, meunyoe tapike soe salah, salah tanyoe. Pakon salah tanyoe? Na aneuëk dara teuh maséng-maséng dum. Aneuëk dara tanyoe asai pinah BKO keunoe u gampông, nyan asai seupôt jih ka lheueh keuchik bai boh rot na ijak sabe ulai li, ulai li, ulai li rot na. Nyan na meulhèe seupôt jak-jak. Ai peugah jok lé, "Kenalan lah, Dek, kenalan. Haryono, Pap Lomo, Susanto," ipeugah. Nyan, "Iin, Bang," ipeugah. Nyan, kenalan aju. Jadi nyang keuh inan mi takalon diangkot, diangkot keudéh ngon mata ulèe ta. Nyan di yah ibi salah. Yah woe keudè, eu aneuk itu ateueh abèe, deuh peurumoh. Kheun bak peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abèe, meuleubeuh han geupeusôk. Cok umon mé seumanoe aneuk manyak peusôk leubeuh, han jeuet peuduek ateueh abèe. Roh abèe-abèe lam nyan. Hana ka deungoe lôn peugah. Aneuk iduek ateueh abèe, roh abèe lam nyan, deuh peurumoh. Watèe ubeuet han jeuet tamong abèe meuduek lam nyan. Oh, ka gadih icok lé awaknyan, teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipasoe barang keupeue dalam nyan, hana puléh saban ka rayeuk. Mangkon bangai ureueng Aceh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka lôn peugah bak droeneuh mak, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Tanggong jaweueb geutanyoe nyoe aneuk dara teuna dum nyoe. Nyang keujeuet lôn peugah peue nyang ka teujadi mi bandum peulajaran. Teungku Kasem raya pruet aneuk dara di luwa nikah. Lôn aneuk dara lôn raya pruet di luwa nikah, peue kheun lé ureueng, bah beujra keudéh Teungku Kasem, kheun keu gob barang keupeue. Nyang keumah nyan, malèe keuh hai peumalèe lé aneuk. Kon keu lôn geubi nyan mi. Watèe aneuk dara lôn raya pruet di luwa nikah, kon keu lôn geubi lé Allah. Keu soe cit peulajaran geubi keu droeneuh bak lôn. Droeneuh pih na aneuk dara, neuh bèk lagèe lôn. Kon bak lôn, bak lôn geupeurunoe droeneuh, ikah pih na aneuk dara ka jaga bèk lagèe i Kasem. Nyan, ilôn geubi lé Tuhan peulajaran peue, lheueh na saboh, bèk na saboh treuk lheueh nyan. Bèk dua boh teungoh bèk na lom. Nyan peulajaran. Jadi nyang teujadi nyoe bandum peulajaran geubi keu geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyoe bandum akibat apa sebab? Karena kekuatan iman nyang lemah. Jadi coba takeumbali, maka Nabi Muhammad digelar basyarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Nyan uswah hasanah cok. Maka sengaja Allah geumita nama Abdullah, ayah Nabi Muhammad. Ayah Nabi geuboh nan Abdullah. Ma Nabi geuboh nan Aminah. Pakon han geucok ureueng laén ma Nabi ngon ayah Nabi? Ngat jeuet keu uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Abdullah hamba Allah. Watèe maté ureueng agam mi geujak talkin manyét bak Teungku Imum, Teungku Imum tukang peugah, "Ya Abdallah," hana geuhôi hai Muhammad Kasem lam kubu. Man, nan geuboh lé ma hana pakai. "Ya Abdallah," ureueng agam. Ureueng inong, "Ya Amatallah," hana geuhôi Fatimah, Syariah, Rabiah, hana. "Ya Amatullah." Abdullah hamba Allah, yah Nabi, Aminah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Aminah terpercaya ma Nabi. Soe peucaya ma Nabi? Ureueng inong watèe geuhôi lam kubu ureueng inong bandum, "Ya Amatallah." Amatallah, amanah, terpercaya. Soe peucaya ureueng inong mi? Allah Taala. Droeneuh geupeucaya lé Allah. Pakon geupeucaya, "Kullu mauludi yuladu alal fitrah." Aneuk nyang lahé beureuséh. Watèe beureuséh aneuk lahé bak soe geujok? Geujok bak droeneuh, droeneuh nyang geupeucaya Allah, maka geuboh nan amanah, terpercaya. Meunyoe geujok aneuk lahé bak ureueng agam, hana udép aneuk miet meusaboh ngon ureueng agam. Ureueng agam hana sayang keu aneuk mi, bèk salah. Ureueng agam peureuteh lagèe budé, awak mat budé, mai sagai beuglu aneuk adak ateueh rueng gob ipueng hana peue-peue nyan. Bèk salah. Ureueng agam meunan cit hana galak keu, hana sayang keu aneuk. Nyang sayang keu aneuk ureueng inong. Maka Allah han geujok aneuk bak ureueng agam. Geuboh nan droeneuh amanah, terpercaya. Nyang geupeucaya Allah nyang keu droeneuh. Jaga aneuk. Aneuk manyak nyan geuyue jaga lé Tuhan bak droeneuh. Geuboh nan keupeurcayaan Allah. Amanah, terpercaya. Sabab mi meunyoe aneuk iklik, ureueng inong geuklik. Iklik aneuk, ureueng inong geuklik. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian, hana patéh neuboh aneuk lam ayôn. Neupeugah bak lakon, jaga sinyak takot neujak u keudè. Leupah droeneuh jak eunteuk aneuk iklik neuyok-yok, Ustaz. Ka jak ju, iklik aneuk ilikot droeneuh, geuyok-yok dua gasoe. Kula bak takong ada teh lidah keu keudè nyan. Hana geujak pakoe ureueng agam, hana galak keu aneuk. Nyang keujeuet hai mi lôn peugah bak hana sayang. Maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuk dua boh, lôn jamin aneuk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung pajoh bu, iteumeung sôk bajèe, iteumeung jak beuet ngon droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe, aneuk dua boh, 100% lôn jamin aneuk nyan iteumeung pajoh idong watèe uroe. Hana teumeung peutimang aneuk itunggoe agam di lakoe neuh mi. Lapan uroe geupreh lheueh maté droeneuh, nyan asai seupôt sugôt ôk lagak aneuk amplam leumo lieh. Cok honda nyang lagak ateueh seupôt beurangkat u Beureunuen. Pat na inong balèe meukaranong nyang keunan meusangkot keudroe. Poh-poh 3 malam geuwoe keudroe. Ék geuteumeung peutimang aneuk cit neupeugah that. Nyang keujeuet sengaja Allah geujok aneuk bak droeneuh. Maka mi dan ayah sekalian, kullu maulidi yuladu alal fitrah, aneuk nyang lahé beureuséh. Meunyoe meunan mak, Abdullah hamba Allah. Yah Nabi. Nyoe syariat nyoe. Ngat muho hakikat. Amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan uswah hasanah bak gobnyan. Keu geutanyoe teuh, maka geutanyoe geutuntut lé Allah umi meutuwah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Teungku Kasem malam nyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe sifat Muhammad. Bak soe lahé? Bak hamba Allah yang terpercaya. Nyang keujeuet maka mi geutanyoe gohlom jeuet keu hamba Allah nyoe. Geutanyoe mantong makhluk Allah. Mak dan sekalian, makhluk saban lagée awak nyoe cit, nyang rueng ateueh makhluk cit. Nyang keujeuet geupeugah binatang lé Allah, mita, pajoh, toh, ma aneuk, éh, nyan limong peukara bak binatang. Geupeugah tanyoe meunan cit, mita, pajoh, toh, ma aneuk, éh, limong bak tanyoe. Beumeuri geutanyoe ngon awaknyan geutamah ibadat saboh. Cuma meunyoe hana taibadat, saban cit ngon awaknyan nyoe. Nyang hinan beda geutanyoe sagai. Nyang keujeuet geukheun tanyoe hewan naték, binatang meuakai. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, geutuntut tanyoe lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Mi dan sekalian, lôn bi pengertian bacut keu ileumé. Nyoe ngat jroh jeuet tacok contoh. Sabab geutanyoe insya Allah saboh saat lôn jamin, enteuk lôn yakin ilôn insya Allah, hai lôn hana lé ka maté. Ka tuha, aneuk-aneuk tanyoe teungoh tapeugah, nyoe tanyoe cit hana lé takira nyoe. Geutanyoe cit hana lé ikira, meu Yahudi hana ikira tanyoe lé, si maté dua uroe treuk. Nyoe lagée lôn miseue, kana umu lôn 76 thon ka. Umu Ghalib 63, lôn ka leubeh 13. Kulét ka krot ateueh ka leumoh, sigoe teuk teubiet geunteuk meupeulub talok lam tanoh nyoe. Cuma mi nyoe lôn tuan peugah mi. Cuman tameudoa Teungku beupanyang umu, meunyoe 76 thon umu hana payah meudoa panyang. Ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen lumayan, pruet ka 9 buleuen. Ka preh lahé, boh 76 ka preh maté sagai mi pulom. Teuma tapeugah nyoe keu aneuk geutanyoe singoh, sabab nanggroe Aceh akan keumbali lom bak ulama. Maka peureulée generasi beugét. Nyang keujeuet lôn peugah meunyoe karam Aceh Pidie saboh treuk Islam jih nyoe, keinginan ureueng, hana lé tapeugah, Khauri Maulud palai hana lagi, hana semarak, meu'ah lôn tuan peugah. Aceh sibah sagoe beu treuk sagai nyang gét. Nyoe taék keudeh si hayeue that lom keudeh u ateueh lom, taék keudeh Kuta Tiyeng, Singkil dai na, udah neugala inan. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syurga, peureulée tatingkatkan keu aneuk geutanyoe, ka tapasok aneuk geutanyoe dalam ilmu agama. Jadi mari mi lôn tuan peugah. Meunyoe meunan kiban tacok basyarun rajulun afdhalun Isa ibnu Halal. Nabi Muhammad aneuk haleue, haleue buet, haleue cara. Itanyoe mi dan sekalian haleue buet kadang hana haleue cara. Contoh meunoe lôn peugah. Geutanyoe keubanyakan takeureuja, sigohlom tapeukawen aneuk tapeugét tunangan ilée. Padahai tunangan buet nyang geupeuhareuem lé agama lé Allah. Nyoe treuk bandum taceugah ngon ilmu, meunyoe kon ngon ilmu han glah teungku. Allah geupeuhareuem tunangan aneuk geutanyoe. Sabab pakon? Nabi hana tunangan, Abdullah ngon Aminah hana tunangan. Mi dan sekalian, langsong geupeunikah. Pakon Abdullah ngon Aminah geupeunikah hana tunangan, haram. Nyang geularang lé Tuhan lam Quran, "Wala taqrabu zina," jangan kamu hampiri zina, nyang keunyan. Uroe nyoe tapeutunangan aneuk meukawen 3 thon treuk meunikah. Uroe nyoe tapeutunangan ilée. Asai ka tunangan, tiep-tiep malam lôn jak keunan. Tiang lé ureueng ku kasem peubuet rumoh nyan sabe. Hai tunangan ngon nyan, geutanyoe hanjeuet tajak keunan ngon nyan peue masalah teuma. Ka jeuet jak sabe ni, awak gampông hana masalah, tunangan ku kasem nyan. Ilôn ban trok keunan pane geusambot ju lé mak, hana eu lé mak, geupeugah bak aneuk, "Eh, teungku ka trok kayue tamong." "Tamong teungku, tamong." Nyang tamong lôn dalam, duek ngon aneuk, beudôh mak jak bak ayah, na teubiet u keudè, ka banti-banti ya ka teungeut droeneuh. "Eh, teungku ka geujak ipat, jak meu'èn u keudè-keudè keudè. Bu ka teubiet gata ilée, ku teubiet lôn treuk. Teubiet lakoe rakeuh, teubiet reunong likot jak lé bu, ngon aneuk ngon teungku i rumoh peugah haba." Nyan zina dua macam, mak. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata ngon mata itu zina. Bertemu kulit ngon kulit itu zina. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, mak dan ayah. Jadi peugah haba ilôn tan-tan a, tan-tan a peugah haba inan. Bak saboh malam ujeuen jitoh listrik maté, ban moto busoe. Tiep malam minggu ulôn hadir keunan. Jadi bak saboh malam cerita peristiwa terjadi, listrik maté, ban moto busoe, ujeuen ka poh 12. Geukheun lé mak, kapeugah bak teungku, bèk kabi woe lé keudeh u gampông, bah geuéh inoe keudeh. Ha, jak peugah teuh nyan, nyan jak peugah. Kan gayong beusambot cit nyan tapreh nyan. Eh, nan puan jeuet teuma cit ka jeuet nyan. Eh, lôn tuan ka ma jéh, aneuk ka ma nyoe, ka nyan sagoe jéh. Bak ka ma jéh. Nyan, tapi Iblih ka hana jiôh ngon tanyoe. Mi dan sekalian, Iblih selalu bisikan bak punyueng lôn, nyan atrakah, si uroe nyoe pih atrakah, teungoh pih atrakah. Nyan, beudôh tok-tok pintoe. Ibuka pintoe, jih cinta keu lôn, mak ipi galak keu lôn, dak geudeungoe pura-pura hana keudroe. Ka tamong lam kama. Sapat lôn ngon jih. Teujadi peurzinaan. Geutanyong lé ureuëng, "Umi, teuma droen Teungku neupeubuet sinyan, ka meunan tanyong?" Mi dan ayah sekalian, lôn meunyoe mantong muda uroe jih hana woe dakwah. Kheun lé ureuëng, "Ku Kasem bék kabi woe lé ka jula, kapeuéh bak rumoh panitia keudeh. Pi bék kapeuéh i luwa, ikab lé jamok." Pai tapeuéh? Kapeuéh lam kama ju sapai dara, sabab ngon dara dua, sabab ngon teungku. Meunurot droe teuh mi jeuet tapeuteungku droe teungoh tanyan? Han jeuet. Syekh Barsisa 1000 droe murit lam awan jeuet jipo. Tapi aneuk murit geupeurkosa. Uroe nyoe mak lôn peugah peungalaman sabab na aneuk dara na. Uroe nyoe hasil survei di Indonesia. Kekerasan seks terjadi uroe nyoe nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Nyoe kekerasan seks terjadi di Indonesia nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Uroe jih aneuk dara geutanyoe tapeutamong teuntra ilakée peurawan, aneuk tamong polisi ilakée peurawan. Uroe nyoe aneuk dara tamong teuntra polisi hana butuh peurawan. 80 persen aneuk inong uroe nyoe hana lé peurawan. Nyang keujeuet mak dan sekalian nyoe beuhati-hati, bék neupike keuhai-hai sagai. Bak pakon jak kadang ka teujadi mi, nyang keujeuet ka lagée uroe jih bék salah. Nyang bék tapeugah, "Oi lôn teungku hana pu," tapeuteungku droe ngon beulukak ngon dumpo, ngon nyan hai lap hana pu bah teungku keunan. Lalu ureuëng inong sigura hana pu ngon teungku droe teuh. Ceurapée-ceurapée droe, manok-manok droe teuh. Meunyoe ceurapée droe, meunyoe ceurapée nyan manok malaikat, Quran pula manok droe nyan. Nyang keujeuet maka lôn tuan jaga nyan. Sabab mi meunoe lôn peugah ujong jih. Satu saat aneuk dara tapeukawen ngon gob, hana lé peurawan. Imé jeulamé sekian puluh manyam, peunuwoe sekian ratus juta. Saat itunaikan rukun rumah tangga, ternyata hana lé gadis peurumoh. Meurasa putôh asa, ineuk cre han mungken, péng le that iteubiet. Hai cre inong ka keunong peungeut. Bunoe balih linto ineuk cre ju ka han mungken, kon malée ipeutheun reuh, ipiep rukok itamong buteng lam kama, hana ipileuh idong lam abah. Au, au, au. Kai ka kapala, ka peuning nyan. Kai ka keunong peungeut, diharapkan nyan. Mi dan sekalian, icok ka sibulan kan, kupakai 3 buleuen mantong. Woe pangkal meu teungoh nyang latih. Ka keuh. Ipakai 3 buleuen ka saba bacut, ka reda pikeran jih 3 buleuen ipakai. Bak ipakai nyan hamil. Bah hamil hana icre lé mak. Kan karena sayang keu aneuk geutanyoe, sayang keu aneuk droe lam pruet. Bék salah. Karena pakon? Aneuk-aneuk droe, ma-ma droe, bubit i bit. Aneuk droe, ma droe. Ipertahankan nikah jih, pernikahan karena aneuk lam pruet, kon karena peurumoh. Peurumoh sikali hana setia. Kaum muslimin berbahagia, singoh uroe akhirat, 1000 thon geupeulangue lé Allah lam reuôh gob. Droeneuh ngon ayah. Neutanyong bak Tuhan, peue jeuet neusiksa lôn, Tuhan? Ka peukawen aneuk ngon gob hana lé peurawan. Mi dan sekalian, geutanyong lé ureuëng, "Iteupeue teuma linto barô inong hana lé peurawan?" Meunyoe hana iteupeue linto barô inong hana lé peurawan, beurarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Kiban hana iteupeue, runtiek tima lamon, jrrr, bam, bak pungo rumoh meutangkot tima, hana iteupeue, klom hana iteupeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian, jaga aneuk teubeugét. Maka mi dan sekalian, terjadilah perzinaan lôn tuan ngon aneuk droeneuh malam nyan. Rot manikam. Bak rot manikam ternyata buleuen ukeue hana teuka kuto, lé bloe ubat. Nyoe hati-hati. 416 droe nyang lahé aneuk bajeueng masa konflik, nyang na lam catatan, nyang hana teucatat laén lom. Nyang keujeuet beuhati-hati mi lôn peugah bak droe, maséng-maséng na aneuk dara teuh siteungoh lusén teuh sapo. Tajaga sagai, sabab geutanyoe bék tabiarkan, sabab nyoe bahaya that nyoe lôn peugah bak droe nyoe. Nyoe HP nyoe, nyoe cukup bahaya nyoe. Nyoe peue nyang tacok na di dalam, tacok bui na, leumo na, asèe keubeue na, dupeue nyang tacok kaméng pih na. Nyoe rata-rata HP nyoe ipakai aneuk dara. Aneuk agam HP nyoe, ureueng inong HP nyoe, ureueng agam HP nyoe, ureueng chik HP nyoe, HP nyoe mandum pakai aneuk dara HP nyoe. Tanyoe yah isôk bajèe lôt lam guni, tanyoe lé ureueng keupeue neupakai guni, aneuk dara peuet boh ikai rumoh. Kusôb lam guni keu bèk kusôb luweue, bèk meurinyan bak aneuk dara teuka rayeuk-rayeuk keu malèe teuh meunyoe meurinyan bak jih, maka kusôb lam guni. Aneuk dara HP nyoe bak jaroe, adak lam guni neulôb, nyang atra yah hina lé HP nyoe yue. Memang kon atra yah jih, atra yah gob. Ngon atra yah gob, ngon atra yah jih hana saban. Peue atra yah gob meucabeueng meudeh gaga busu, atra yah jih bulat gaya tiang listrik, ci peugah that. Nyoe ci peugah that. Hana lé moral kabeh mi, bèk salah. Taéh lam kama ngon ma, tapeumaté lampu, takunci pintoe, jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang tanyoe peugah, ikalon bak HP nyoe. Memang kon ma jih, ureueng laén, saban jih. Gaya buet ma jih. Maka ureueng kabeh anco moral generasi teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peusan bak droeneuh, hadirin nyang tuan muliakan, meunyoe meunan mika, terjadilah perzinaan. Lôn bi ubat buleuen nyoe hana teuka kuto. Lôn mita ubat buleuen ukeue hana, 2 buleuen berturut-turut lôn bi ubat hana jalan kotoran. Peue lôn peugét? Bisik keudua keuluwarga, peugah bak Teungku Kasim, peugah bak keuluwarga Teungku Kasim, peunikah aju keudeh bék malée. Jadi aneuk lam pruet teutap bacut nyoe. Meunikah lôn ngon aneuk droeneuh sah nikah jih. Nikah sah. Nikah sah Umi, tapi aneuk dalam bajeueng. Meunyoe lahé aneuk nyoe agam, nyan 1000 rupiah hana cok pusaka bak lôn. Hana geubi keu lôn aneuk nyoe lé Allah, geupeubangsa keu ma jih. Tapi meunyoe lahé aneuk nyan inong, meunyoe hana lôn meunikah ngon ma jih, óh rayeuk aneuk nyan ngon jih wajéb meunikah. Miseue kon ka lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah. Tapi kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé meunikah ngon jih. Aneuk nyan teutap bajeueng. Óh rayeuk lôn peusikula, lôn bi bu, trok ureuëng ilakée meukawen. Hana lôn peugah lé lôn nyan aneuk bajeueng. Tôb rhah sibu rhah seribu bahasa, tutôp seuba bak kuakét. Boh lôn peunikah lé lôn, boh lôn yue peunikah bak kuakét. Lôn peunikah lé lôn hana sah, kareuna kon aneuk lôn. Lôn bri wakilah bak wali nikah, keu wali nikah, nyan pih hana sah, kareuna kon lôn wali. Hana geupeubangsa keu lôn aneuk nyan lé Allah, walau lam tuleueng lôn jiteubiet. Tapi kareuna hana tapeugah sapat, tadiam seribu bahasa, tabri peuwakilah, imeunikah mi dena sekalian. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan nikah nyan hana sah. Iéh awaknyan dua imeuzina. Lahé aneuk limong boh, ban limong boh aneuk bajeueng. Limong boh nyan rayeuk lom mi, rayeuk lom, peurayeuk lom, peunikah lom, lahé lom limong boh teuk, ban 25 boh aneuk bajeueng. 25 boh nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom, saboh-saboh limong, ban 125 aneuk bajeueng lom. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh peue akibat, ci neupeugah. Karena mi dan sekalian tidak mau mengerti masalah agama, sepele ju anggap hana peue-peue. Tapi ingat, watée maté, sabab nyoe bandum akan maté. Bék neupike han maté. Tanggong jaweueb deungon Allah mi dan sekalian. Maka lôn peugah nyoe keuh ilée hinoe peurlu ilmu mak. Meunyoe meunan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah hasanah, contoh kepada geutanyoe, maka geuseubut Nabi Muhammad basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Sikureueng boh sifeuet bak Nabi, peuet boh wajéb, peuet boh mustahé, saboh harôh. Peue harôh bak Nabi? Al-a'radul basyariyah, harus berperangui dengan perangui manusia. Nyang keujeuet maka mi dan sekalian asoe syeuruga, watée lôn tuan peugah haba lé lôn masalah Isra Mi'raj Nabi bék neuanggap Nabi kuto, karena Nabi hana kuto. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang kuto kon Nabi kuto. Geutanyoe keu contoh geutanyoe, lheueh gleh até barô taibadat. Bék tanyoe watée meugreb, subhanallah, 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 i meuseujid. Miseue takheun, "Subhanallah, maha suci Allah." Bék lé takheun keu Allah maha suci. Nyang Allah kon suci simat. Keupeue takheun keu nyan subhanallah maha suci? Takheun keu gobnyan maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu gobnyan óh meugreb, subhanallah. Nyoe geutanyoe nyang kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok barek. Nyang kiban, lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi teumpat, hana cocok. Jadi bék takheun keu Nabi kuto, hana kuto Nabi. Uswah keu geutanyoe, contoh teuladan keupada geutanyoe. Peugleh até, maka jaga lisan, lidah tajaga beugét, até beugét. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ibadat beuseulamat bandum tabubuet bak Allah Taala beugeuteurimong, nyang peurtama deungon ilmu, nyang keudua peuseulamat ibadat lé na ilmu, lidah ngon até beugét. Nyoe keuh wajéb meununtut bak geutanyoe bandum. Sabab geunoe meunyoe tuan peugah kan, meunyoe tapeubuet ibadat tanpa meununtut han geuteurimong lé Allah. Nyoe miseue seumayang, droeneuh ka neuseumayang, lôn ka lôn seumayang. Bék neupike geuh seumayang tanyoe ka geuteurimong ibadat, ka geuteurimong lé Allah, gohlom, gohlom geuteurimong. Sabab meunyoe tapeulajari masalah solat geutanyoe, meunyoe tapeulajari masalah seumbahyang, neuciwoe u rumoh treuk neucok Quran, neulop bak surat Taha ayat 13. Sabab ureuëng tanyoe sering geupeugah, "Ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka." Ôk siôn geuplah tujoh deungon haloh. Geubayang lé ureuëng geujak di ateueh titi nyan meunuju keu syeuruga. Syeuruga ngon nuraka sapat. Hinan syeuruga, hinan nuraka. Aneuëk dara droeneuh lôn duek lôn di sampéng lôn peugah-peugah haba. Lôn cukéh-cukéh bak boh idong jih, nyan nuraka. Trok yah geupeunikah, nyan syeuruga. Syeuruga pih inan, nuraka pih inan, tanoh suci pih inan, tanoh haram pih inan. Jadi nyang geupeugah siratal mustaqim, ôk siôn geuplah tujoh, 3000 thon tajak, 3000 thon, 3000 thon tatreun, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah, tauhid, tasawuf. Nyoe nyang geumaksud daripada perjalanan jih. Kemudian mi, ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka ka lagée tutue geulumpang mie. Woe u rumoh cok Quran bak surat Taha ngon neutupat. Ayat 13, kheun Tuhan, "Innani ana Allah," sesungguhnya Aku ini Allah. "La ilaha illa ana," tiada Tuhan kecuali Saya. "Fa'budni," sembah Aku. "Aqimis shalata li dzikri," perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng toh mak, allazina hum an shalatihim sahun, lalée dalam salat lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet ingat jalan. Barô ngat han jeuet rhot lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, lahé khusyuk dan tawaduk. Meunyoe ka khusyuk dan tawaduk dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeursetubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumayang. Nyan nyang geumaksud siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka. Seumayang nyang lagée nyan teungku barô leupah bak nuraka. Na ureuëng seumayang meunan cit neupeugah, sagoe teuh na geuduek. Hana. Saidina Ali pun hana meurumpok seumayang nyan. Geuwoe Saidina Ali di peperangan, geupeugah lam seujarah meukumat panah barung geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Watée Ali seumayang asa teungoh Ali rukuk geujak sahabat geucabot panah barung. Hana geuthée lé Ali panah hana lé barung. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that geuseumayang. Geuhôi lé Nabi seumayang ikeue lôn dua rakaat, beukhusyuk keunoe bi jubah saboh. Abéh salat geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, pulang udah geuntot manusia nyoe. Ci peugah sa. Man kiban mi nyoe ci neupeugah, kiban cara tatamong syeuruga ngon seumayang. Nyang keujeuet Allah Maha Tahu. Geuteupeue lé Allah geutanyoe han sampai keupada khusyuk. Tapeugah jeuet barangkapeue, khusyuk peumaté teuh han meurumpok. Mi dan sekalian, sengaja Rasulullah geupeuleumah iéleumé nyan bak geutanyoe supaya geutanyoe bék sombong. Sabab tanyoe ka biasa kan sombong, meunyoe teuga seumayang, dho ka itam, ka hieu that geutanyoe, sok hingga sombong. Nak Saidina Ali hana leupah. Jadi, mi dan sekalian, sengaja Allah geupeuleumah, Rasulullah geupeuleumah nyan bak geutanyoe. Khusyuk han tateumé. Tuhan Maha Tahu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Meunyoe rot nan khusus lé Allah, hareuem syeuruga keu geutanyoe han tateumé. Maka Tuhan Maha Tahu ngon geutanyoe, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana lôn beuban ateueh hamba bila han sanggob. Nyang keujeuet Allah geupeuhareuem uleue, geupeuhaleue iléh. Beda ngon uleue ngon iléh, nan sagai potongan saban panyang-panyang santeut. Man jéh uleue nyan iléh. Han geubi pajoh beu, geubi pajoh keubeue, geupeubeda lé Allah beu ngon keubeue, geuboh tarieng bak babah bui ngon cungke glang bak salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupeuhaleue peulandok, geupeuhareuem tikoh, geubi pajoh marmut. Padahai tikoh ngon marmut hana beda, beda rayeuk sagai jih. Oh punyueng saban cot, babah saban tinju, ban bèk pajoh tikoh, pajoh marmut. Han tateumé khusyuk. Geubi tawadhu lé Allah saboh treuk, nyoe ngon nyoe tamong syeuruga. Nyoe ngon nyoe geuteurimong ibadat ngon khusyuk. Khusyuk. Ngon tawadhu. Makna tawadhu rendah diri kepada Allah. Contoh meunoe lôn peugah, ureueng bèk sombong nyoe mak lôn tuan peugah umi. Jadi dua boh hal nyoe han tateumeung saboh, saboh tateumeung. Khusyuk han meurumpok, tawadhu meurumpok. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet meunyoe taingat ngon ibadat, han tateumeung syeuruga Allah. Tapi geubi laén lé Tuhan keu geutanyoe. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Nyoe kan penting that ilmu, nyang keujeuet uroe nyoe ureueng kadang beramal dengan tidak ada ilmu. Contoh ureueng maté. Afdalu dzikri, geujak bak ureueng maté. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh ujeuen ku imum, geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ie kupi gob, lapan boh ulèe jak meureutéb, meusaboh ulèe hana geuteurimong lé Tuhan. Abéh kupi gob hana trok zikir bak ureueng maté nyan. Karena pakon? Hana ilmu. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Syariat kerja, kerja jih peue? La ilaha illallah. Nyan syariat kerja. Tarekat jalan, nyoe pat Bruek Nam. Nyoe pusat. Antara Bruek Nam ngon pusat nyoe hinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam ilah, nyoe pat dua aneuk jaroe uyueb bah, uyueb mom makam Allah. Watèe tazikir, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Membutuhkan ilmu. Meunyoe hana ka lagèe nyan, lagèe keujadian di Meulaboh. Lheueh tsunami, duek ureueng lam meuseujid, meuratéb lam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lam meuseujid. I Cina i luwa bak teras saboh tumpôk jih i luwa. Hana rumoh ka iba tsunami. Ijih hana jiteupeue peue atra la ilaha illallah. Iseutôt irama sagai bak geulet lé ureuëng gampông. Ureuëng di dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Jih hana jiteupeue. Iseutôt irama mantong, "Yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah," ikheun. Hana ikheun la ilaha illallah, hana jiteupeue tujuan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, la ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat? Meunyoe kon hinoe teumpat, han trok zikir bak Allah. Contoh terminal moto nyang pat igeulumpah minyeuk. Ibeudôh moto dari Banda Aceh, ijak keudeh u Medan. Trok geulumpah minyeuk, ipreh sewa keudeh u Kumbang Tanjong itreun. Na ureuëng ék ngon droe, ka hina ipreh bak terminal. Meunyoe kon bak teumpat hana trok zikir bak Allah. Nyoe keuh hinoe perlu al-amalu bila ilmin dalalun, beramal tidak ilmu sesat. Maka tulubul ilmu faridatun ala kulli muslimin muslimat. Fardu ain menuntut ilmu. Maka untuk geuteurimong ibadah lé Allah mi dan sekalian, untuk mendapat syurga Allah, geutanyoe mandum peureulée keu syurga, jalan saboh treuk bila Allah nyang paleng ringan tapi han ipeubuet lé ureuëng, yaitu mi dan sekalian na lhée boh jalan. Nyoe paleng ringan jalan nyoe mak. Nyoe keujeuet maka lôn bri pengertian, jalan satu-satu jih nyoe jalan nyang paleng gét untuk menuju syurga. Sabab nyoe bandum peureulée keu syurga Allah. Bék neupeugah hana peureulée. Nyoe taharap laén hana, deungon seudeukah han mungken. Nyoe inoe la mita seudeukah keunan ladôm panyang-panyang keudeh peugah. Tadi péng 2000 meudoa beutamong syurga. Ipike syurga péng 2000, syurga nyan lagée peulipeue meuria, murah ngon péng 2000 tamong syurga. Ka meunan, nyang ureuëng mita seudeukah le that inoe. Nyang keujeuet mak nyoe pih lôn peugah cit bak dakwah bacut. Nyoe lôn peugah keu peungalaman. Ureuëng mita seudeukah uroe di Aceh nyan ka cari makan, kon seubeunarnya lé nyan. Nyan bék salah. Ubena manusia nyang paleng jai ureuëng mita seudeukah nyang di Aceh. Cara maséng-maséng jih, ladôm mé meuseujid, ladôm pesantren, ladôm inong balée, ladôm fakir miskin. Nyan cara keureuja sagai nyan. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah droeneuh, ingat hati-hati. Bi seudeukah jeuet kon han jeuet, leubeh pakon han jeuet sigoe tabi seudeukah. Tapi keu soe tajok? Bék timbul keuzaliman. Wala tadzlimuna wala tuzlamun. Jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyang polong cit na geupeugah, meunyoe lahé aneuk cacat dua boh, mangat that tamita rezeki lawét nyoe, jeuet tamita seudeukah. Peugah ilong, nyan salah droeneuh. Ka geureuncana geuhamel peurumoh beulahé aneuk cacat, ngon mangat geumita rezeki. Lôn peugah ilong daripada aneuk nyang meudoa aneuk nyang beulahé cacat, meunyoe beu-o aneuk keureuja, neumeukawen ngon inong buta mantong. Neumita inong buta peuet boh, neumeunikah ju sigoe meunikah ju peuet boh. Sah secara hukum. Uroe Senin neutiek u Lamlo saboh, neuba u Teng Gadeng saboh, neuba u Laweueng keudeh saboh, neuba u Sigli bak pajak saboh. Neupeugah, asai beungoh nyoe, asai beungoh reue-reue aju awak inong saboh-saboh sapat. Nyang seupôt peutaho, peugah bak ureuëng inong, soe-soe nyang le mita seudeukah, keunan lôn woe teumalam. Nyan cot uroe hana ipajoh bu nyang meuseuleuweue keu Nabi ngon le seudeukah. Boh daripada tameudoa aneuk beulahé cacat, kan gét tameukawen ngon inong buta aju. Teuma meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, ka lagée 302 boh takeubah rumoh. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah mi hana geupike lé ureuëng nyang peunteng péng mita. Hana masalah halal haram hana pike lé. Jadi mita seudeukah nyoe gét gata gura mi. Maka lôn anjurkan kepada droeneuh nyan bri seudeukah berikan. Tapi ingat, jangan salah. Lôn bak akar rumput lôn bermain. Pernah lôn keuneuk meulhö ngon ureuëng mita seudeukah malam. Bék salah. Iwoe mita seudeukah, ipiep sabu-sabu bak penginapan i Kedah. Watée nyan hana hotel lé Banda Aceh, hotel murah hana lé, hotel 200. Luwa éh keunan. Nyan i Kedah bak stasiun Labi-Labi. Inan teumpat éh awaknyan. Watée teubiet beungoh nyang mita seudeukah, bajée koko kupiah putéh lagée manusia tanpa dosa. Watée malam piep éh. Karek pakat meulhö lôn meuta aneuk-aneuk muda. Nyang keujeuet maka lôn peugah abéh takalon cara. Ingat mi hati-hati manusia uroe nyoe, si itulah kerja. Bék salah, ya, memperjualbelikan agama. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ingat umi, meunyoe meunan geutanyoe meunoe, lhée boh jalan geubuka lé Allah untuk menuju syurga. Hana peue taharap ngon laén hana, sabab bandum peureulée keu syurga watée maté, keucuali hana peureulée. Mandum peureulée mi keu syurga, hai tatreun siksaan Allah dalam kuburan. Geubri syurga lé Allah lhée boh keu geutanyoe, adék-adék lôn banmandum aneuk-aneuk lôn. Nyang peurtama sekali, kon aliman. Ureuëng na iéleumé nyoe geuyue peurunoe gob. Nyang keudua, muta'alliman. Hana iéleumé tapeurunoe meununtut. Tameununtut pih hana watée lé, ka tuha teuh, tameurunoe hana iéleumé. Geubri jalan saboh treuk lé Allah. Sabab Islam nyoe mi rahmatan lil alamin. Rahmat Allah deungon Islam nyoe. Tuhan hana geupaksa nyoe. Islam hana hék. Islam universal. Meunyoe u laôt jeuet keu moto tang, oh jeuet keu bot, u darat jeuet keu moto tang. Lam Islam hana susah, bék ipike agama Islam lé gob susah. Seumayang neukalon geuboh seumayang lé Allah lam Islam pajan watée. Suboh, adak hana taseumayang, poh 5, poh 5.30 ka tabeudôh sinan. Keumudian cot uroe. Cot uroe geuboh watée lhôh, adak hana seumayang. Nyan meukaméng pih asée pih éh cot uroe hana ijak saho. Mangka ka pré that pakon hana seumayang. Nyan geuboh seumayang asa lé Tuhan. Lam Islam geuboh seumayang asa di pertengahan. Poh 4 seupôt, masa asa. Adak takeureuja takoh padé ni tu, nyang poh 4 seupôt ka tajép ié, tapajoh kuét kan, tageubiyeu watèe lam pertengahan. Maghrib, maghrib bui kayue laôt kan pulang geutanyoe. Nyang kan, meunan si Isya. Jadi di tengah-tengah waktu geubri lé Allah di tempat-tempat yang sunyi, hana mengganggu dengan pekerjaan yang lain. Mi dan sekalian, tapi sembayang nyoe ureuëng ladôm jipike hana masalah. Padahai sembayang peureulée. Sabab bunoe lôn tuan peugah, meunyoe geutanyoe hanjeuet taseumbayang, hana ilmu, hana khusyuk dan hana khusyuk dalam solat, lagée jih keujadian. Jadi geutanyoe untuk menuju syurga pakriban teuma? Bék taseumbayang. Meunyoe bék taseumbayang leubeh bahaya lom. "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bék kaseumbayang ateueh ureuëng maté bila hana jiseumbayang. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih, "innahum kafaru billah wa rasuli," geumeusumpah Tuhan, nyan jih kafé ingkar pada Allah dan Rasul, "wa matu wa hum fasiqun," maté dalam golongan ureuëng fasik. Ureuëng hana seumayang, hanjeuet seumayang manyét u ateueh jih. Keumudian mi tabeudôh taseumayang, hana khusyuk geubi nuraka jahanam, ho lheueh nyan. Mundur keunoe, maju keunoe kan? Geubi jalan lé Tuhan untuk menuju syurga. Nyoe han leupah, keunoe han leupah. Geubi teungoh-teungoh menuntut ilmu. Maka lhée boh jalan itu menuju syurga. Yang pertama kun aliman, yang kedua muta'alliman, meunyoe na iéleumé tapeurunoe gob, meunyoe hana tapeurunoe bak gob. Yang keulhée mustami'an. Mustami'an nyoe mendengar, Pak. Nyoe meu'ah lôn peugah, nyoe di gampông keu na majlis taklim. Nyoe rata-rata di Aceh na majlis taklim di meulasah. Padahai majlis taklim nyan hana treb, lam siminggu sijeuem sagai watée. 2 minggu 2 jeuem, sibuleuen 4 jeuem. Tapi rukok i luwa dua bak, gohlom habéh rukok Samsu ka habéh watée beuet. Tapi na teumpat-teumpat nyang hana ureuëng jak beuet, lapan droe ureuëng jak. Ureuëng tuha hana, ureuëng inong tan, mi dan sekalian aneuk muda pih hana. Kenapa? Pakon? Ci neupeugah. Mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan, padahai item jak piep rukok keudroe sijeuem sagai tabeuet. Kon tabeuet pih tadeungoe teungku beuet kan, untuk menuju syurga. Nyan pakon hana ureuëng jak, karena hana geutupat nikmat lé ureuëng. Hana meutupat nikmat. Lagée ureuëng tapeukawen, ureuëng bangai tapeukawen. Nyoe droeneuh kupeukawén, bék neuéh sidroe neuh. Na peurumoh treuk neuéh ngon peurumoh. Ilôn han ék ku, han kujeuet éh ngon peurumoh. Beu malée ku. Peue malée teuh peurumoh teuh ka lheueh tameunikah. Han cit ilôn yo ku, ku yo teuma peurumoh teuh. Ureuëng bangai ka han geutem meukawen, tapaksa lheueh tapeunikah, tapasoe lam kama, takunci pintoe. Nyan singoh gohlom suboh ka geuwoe bak mak geujak peugah, "Neupeukawén saboh treuk, mak." Uroe nyan han geutem, hana geutupat nikmat lom nyan. Teuka geutupat nikmat ka geujak peukawén lam saboh treuk. Ureuëng han item jak beuet hana itupat nikmat. Padahai nikmat pengajian tadeungoe mantong beuet. Peuet goe mak sibuleuen, nyoe sibuleuen. Sijeuem siminggu, 2 jeuem 2 minggu, 4 jeuem 4 minggu. Sibuleuen peuet goe. 4 jeuem tadeungoe beuet. Kon tabeuet tadeungoe beuet. Geupeutamong lé Tuhan lam buku malaikat, i Mak Kasem ka itamong dalam keulompok pengajian majlis taklim di Desa Minyék. Gohlom keulimong goe lôn jak mak, barô peuet goe. Gohlom keulimong goe ka maté lôn, ka geutanyong lé malaikat ka maté. Nyan mak meutuwah, meunyoe lôn geupeutamong dalam keulompok pengajian lé malaikat ka geutuléh dalam keulompok pengajian droeneuh sinoe, meunyoe lôn maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syurga. Walau gohlom beutôi lôn ibadat teungoh lôn meurunoe, peue maté nyan? Maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, sedang belajar. Neuci pike sa lé droeneuh pakon ureuëng beuet. Sabab uroe nyoe watée maté ka mangat urusan óh maté. Hana masalah sapeue, na ureuëng jak meudoa, na ureuëng peuupah, na macam upah seumayang, macam-macam teujadi. Nyoe mi dan sekalian asoe syurga. Nyang keujeuet coba neubayangkan. Maka dengan tapeuhidupkan majlis taklim sehingga teujadi ukhuwah Islamiyah, até beugét. Nyang keujeuet mi dan ayah, ureuëng inong nyang tamong syurga ngon ureuëng agam leubeh mangat ureuëng inong tamong syurga. Ureuëng inong tamong syurga hana lé urusan deungon Allah. Meunyoe ureuëng agam beurlaku, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ureuëng inong hana. Ureuëng inong pakon? Sabab ureuëng inong dasar pokok ureuëng inong hana. Keumudian geutarek rusok ureuëng agam geupeugét keu ureuëng inong. Óh nyan geukeumbali lom lé Allah keupada ureuëng agam, meunyoe khie bada keurikot óh meuwot bak sot meugisa. Igisa bandum bak asai, jahiliyah iwoe lom u Arab, Islam iwoe lom u Aceh singoh. Jadi geutanyoe droeneuh ureuëng inong geujok pulang bak ureuëng agam. Pajan geujok? Watée neumeunikah. Maka ureuëng inong seuteulah geumeunikah ngon ureuëng agam hana lé diri gobnyan. Óh ka jeuet keu peurumoh gob, maté ma hana jeuet neuwoe lé, pat droeneuh lom? Hana lé kan? Hana tanggong jaweueb lé ngon Allah droeneuh, suami nyang bertanggung jawab. Nyang keujeuet deungon syarat droeneuh jaga lhée boh pasal. Nyang peurtama, lidah ngon até neujaga beugét. Nyang keudua, ibadat droen teupat watée. Nyang keulhée, khadam suami beugét. Óh maté mak hana payah ipike lé gob keu syeuruga, si Tuhan bi keudroe. Lhée boh jalan neujaga. Peurtama, lidah ngon até neujaga beugét. Sabab adoe that ibadat meunyoe até rusak hana beutôi. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun nahalul habbah. Hasud dengki dimakan amal baik. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, ijih sigohlom tajak u Arab kan tapeugleh inoe ilée. Nyoe ureuëng trok u Arab keudeh, trok keudeh, woe di Arab geupike lé ureuëng amphon desya. Asai na péng, bayeue tiket haji, woe u Arab, jak u Arab, woe ideh amphon desya. Nyan kon bak jaga dayah di ideh, teumpat teubu desya. Bék neupike woe ideh amphon desya. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci. Trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beusuci sinoe ilée, barô beurangkat keudeh. Beusuci sinoe gampông nyoe ilée, barô jak keudeh. Sabab jih peulahé syariat sagai. Óh trok keudeh ya piléh aneuk batée rom jén bubena, bubena batée tarom jén. Keunan lempar jumrah, ya. Han maté jén bubena batée, meucang ukurée han maté. Jén di Arab nyan mak jén syariat. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe han geutueng syariat, meunyoe na hakikat. Hakikat jén beudeumi Allah, beujitak lom-lom lé geulanteue kon ideh hakikat jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapoe. Dua aneuk aneuk jaroe di 15, nyang pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan pat iduek meurok mak. Hinoe bak até kon-kon di Arab, teuma meunyoe hinoe teumpat jén, keupeue keudeh tarom? Buleuen haji tamah batée jak u meuseujid meukaho ju hinoe, lhée ga haji ulat rajan jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi lidah jaga beugét, até droeneuh beugét. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun nahalul hatabah. Hasut dan dengki dimakan amal baik. Óh lheueh neujaga até, ibadat teupat watée. Nyang keudua, nyang keulhée khadam suami. Bak ureuëng inong uroe nyoe pada umum masôk neuraka gara-gara meukawen. Umum ureuëng inong meukawen gara-gara tamong neuraka. Gara-gara meukawen tamong neuraka. Pakon hana geukhadam suami. Padahai ôk beudak geuboh ceulak geupakée pakaian geusôk untuk suami. Tapi uroe nyoe pada umum watée takalon berpakaian indah untuk orang lain, bukan untuk suami. Ôk neuseugot mak keu lakoe, rhot ateueh tanoh beristighfar kepada Allah. Bajée neusôk beuseunang lakoe. Bék salah, semua untuk suami. Nyoe kon meunan, ban-ban tameukawen takai gét tapeutimang droe teuka nyoe mak. Maka na aneuk dua boh ka, goe labah dua oi teungoh. Bajée kutang ka puta taloe ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok woe blang ka keunong ie blang ka kreueh ka jeuet keu seureukab aneuk iték ka lhée bleueh hana keunong ie. Nyang keuban pakaian. Ngon lakoe hana meudeh meunoe. Padahai semua dengan suami. Óh nyan ureuëng lakoe memang brok aka meusudah peugah kreueh ureuëng lakoe. Memang meunan. Allah sengaja geupeugét nyan ladang keudroe untuk tamong syeuruga. Nyan ureuëng agam geupeugét jahat lé Allah Taala, geupeugét batat untuk ureuëng inong sebagai untuk ladang tamong syeuruga. Sabab meunoe lôn peugah, brok that pancuri di geulumpang minyeuk. Isungkét keudè icok saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot ensé pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeue na bu utôh geupeugah binéh keudè. Ada meukeun na pancuri meubitéh keudè hana peue-peue. Man brok beuôk manfaat rayeuk hana peue-peue. Brok ureuëng agam hana peue. Neuladani beugét nyan ladang teumpat droe tamong syeuruga. Bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, ureuëng agam geupeugah lé Allah kreueh. Jadi ureuëng inong leumbut, geutarek rusok ureuëng agam geupeugah leumbut. Neucikalon kulét ureuëng agam ngon kulét ureuëng inong, leumbut kulét ureuëng inong. Óh nyan beuntuk badan, asoe, tuleueng, beuntuk badan kiban. Ureuëng inong geupeudeuh badan lé Allah Taala keu ieng geunteng, bahô keumang keu kitong keumang. Untuk pakaian ureuëng agam indah geupeugét, halôh droe. Ci meunyoe geupeugét droe lé Allah Taala, beulagée badan kong, beuubeuet punggong, beuraya watée. Nyan hana ureuëng meukawen, hana galak ureuëng agam meunan bak gata ureuëng inong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga meunyoe meunan geubeuntuk lé Allah gét. Nyang keujeuet meunyoe han teungeut geutanyoe taéh, bantai tapeuduek, gapeuh i dalam. Tapi meunyoe bantai tapeuduek aneuk batée, ulée kreueh tangkul, batée pih kreueh, meutamah-tamah han teungeut. Ureuëng agam berhadapan dengan suatu dengan lembah lembut mi, supaya droe mendapat syurga Allah. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Óh nyan mak dan sekalian, aneuk-aneuk geutanyoe nyoe didik pada pendidikan agama, sarankan kepada kebajikan untuk mak dan sekalian supaya terjadi ukhuwah Islamiyah. Pengajian peugét ikuti, óh nyan lagée sembahyang berjamaah. Nyoe meuhinoe kana berjamaah geupeugah, palaén beu ureuëng berjamaah. Meunoe lôn peugah bacut, Teungku Imum meu'ah lôn tuan peugah. Jadi kadang-kadang meu'ah lôn peugah. Jadi peuet boh sifeuet bunoe. Nyang peurtama sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang teupeurcaya. Bila seorang imam meunyoe atra nyoe na, nyoe keunyoe nyang geulakée lé Allah. Sidroe imum, dong keu teungku imum, beuna sadak, amanah, fatanah, tabligh. Keuchik beuna sadak, amanah, fatanah, tabligh. Setiap pejabat nyoe geutuntut lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe gohlom jeuet keu hamba Allah, nyoe tanyoe hana bak tanyoe. Nyang na lhée boh sifeuet. Peue teuma sifeuet? Pertama, iza haddasa kazaba. Peugah haba sulet. Nyoe bak tanyoe. Nyang keudua, wa iza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji, tak ingkari janji. Nyang keulhée, wa iza tumina khana. Apabila dipercaya, dikhianat. Nyoe meunyoe hana jeuet keu hamba Allah, nyoe lhée boh munafék nyoe di bak tanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga, meunyoe geutanyoe teungku imum peuet boh sifeuet nyoe geupakée, taikot berjamaah ngon geuyan salat, nyan 27 derajat pahala dipeurabuat sendiri. Lakée mah. Tapi meunyoe teungku imum peuet boh sifeuet nyoe hana geupakée, mi dan sekalian, nyoe hana meurumpok sapeue. Sabab jih meunoe lôn tuan peugah, peuet boh sifeuet sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe meunyoe jeuet keu teungku imum, jeuet keu keuchik, inilah pemimpin yang Allah harap dan Rasulullah geuharap nyoe. Mi. Tapi meunyoe hana atra nyoe, mi dan sekalian, nyoe hana atra nyan, berarti timbul lhée boh sifeuet. Maka geutanyoe meunyoe ngat meuteumeung teumpu ngat sempurna ibadat taibadat, sadak, amanah, fatanah, tabligh, pakaian hari-hari. Tujoh boh geuboh. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan jangan ada pada diri seorang imam. Nah, nyoe bék gara-gara lagak su ka lahé ria teungoh dong keu imum. Gara-gara malém ka sombong, ka gob bangai mandum. Watée weuek brôk fitrah ka tamak, ka lagée meuruwa, ka lheueh keu geutanyoe. Nyan hana pahala 27 nyan. Bék salah. Nyang keujeuet peureulée mi dan sekalian peugleh bandum atra nyan. Bék na kaya jeuet, lôn hana kaya ureuëng. Meunyoe lôn peugah berlebihan. Lôn kalon manusia salah saboh contoh ureuëng rayeuk pangkat tapi hana sombong. Adinda lôn tuan Budi Edward, sineuk bintang jenderal pangkat. Tapi watée ijak u keudée ngon lôn tuan, watée ijak Banda Aceh, ilée ureuëng lagée tukang parkir. Meulimong hana sombong. Selalu tawaduk berbicara. Nyoe kan ka gura teuh peugah, nyoe karena kebetulan di sinoe lôn peugah baroe nyoe. Ka kebetulan gampông pih na, maka lôn peugah. Itulah contoh. Sabab ureuëng geutanyoe Aceh meunoe lôn peugah. Sigoe aneuk keumulông iba moto Banda Aceh Medan. Jadi supir sarap hana, trok Medan, trok Banda Aceh, balik lom Medan, moto Kurnia. Lewat Padang Tiji meunoe-meunoe ijak moto. Nyang lé peunumpang, Padang Tiji peukan uroe lasai, meukat leumo, meukat keubeue inan. Ureuëng meukat keubeue ngon leumo jameun ngon tapak geuba awak Padang nyang meukat cileumo keunan. Leumo awak Padang hana lagot, ka seupôt yue po bak aneuk miet. Yue tarek bak aneuk miet. Padang jak likot, aneuk miet jak ikeue. Keu lé awak Padang tarek lah bak kareh. Tarek bak kareh basa Padang, tarek beuteuga. Di aneuk miet hanjeuet basa Padang, tarek lah bak kareh. Itiek talo-talo aneuk miet ikeue, gisa likot jak tran teubak kareh leumo. Ibeudôh leumo itrom trok Padang, meuteujieng keudeh, geuboh nan Padang Teujieng, Padang isipak leumo. Aléh nyoe meunan seujarah nyang ureuëng tuha peugah. Jadi lewat Padang Tiji meunoe-meunoe iplueng moto. Aneuk keumulông ba moto. Ikheun lé peunumpang, "Pakon meunan supir ka ba moto, mabök peumuman?" "Kon, pakon si meunan?" "Han sép teungeut," ipeugah. "Beutôi, dari Medan ijak Banda, Banda balek." "Kon ka beutôi jawaban jih, pakon meunan ka ba moto, mabök peumuman?" "Kon, han sép teungeut," ipeugah. Beutôi jawaban jih. Ilikot supir bak seresa na hansép duek inan. Ibeudôh hansép ipéh bak bahô jih, "Hai, hai supir, ilôn ada hansép teungeut, kon galak droe lôn camat boh, bék ka kheun keu lôn." Nyan ureuëng Aceh. Ka hanjeuet na pangkat bacut ureuëng Aceh. Tingkat hansép mantong ka sombong nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga, nyoe contoh, contoh lôn peugah baroe. Maka geutanyoe mi dan sekalian harus taakui bandum nyan, maka peuet boh sifeuet nyoe harus tapakée lé geutanyoe. Sadak, amanah, fatanah, tabligh, hingga taboh nyang tujoh boh nyan. Jadi bék na atra nyan bak tanyoe, mi dan sekalian asal syurga. Meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe keuh inoe peureulée peugét ukhuwah Islamiyah, didik aneuk miet bak agama mi, mi dan sekalian supaya beuteujadi peugét geutanyoe. Jadi meunyoe gét akhlak geutanyoe baik mi dan sekalian. Jadi nyang keu lôn kalon ilôn jareueng ureuëng nyang meurumpok meunan, jareueng meurumpok, biasa ugoh geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka kejadian-kejadian nyang kalon sombong. Sombong nyan karena tidak mengenal Tuhan. Nyang keujeuet padahai geupeugah, "Wa man arafa rabbahu fazada yasa." Meunyoe bi takaji mak nyang seumayang nyan soe seumayang. Nyan jikalon soe seumayang. Hayya 'alas shalah jak taseumayang. La haula wala quwata. Kon geutanyoe, hana geutanyoe. Watée maté ureuëng ibi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman. Geupike lé ureuëng nyan putra nyan kawoe rahmatullah lam syeuruga meurumpok kon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan ka atra peurumoh tanyoe nyang atra Allah. Jeuet imeututoe Teungku Kasim karena kalam Allah. Jeuet ikeumalon Teungku Kasim karena basar Allah. Deuh deungoe Teungku Kasim karena sama Allah. Teuga Teungku Kasim karena kudrah Allah. Trok ijak keunoe Teungku Kasim karena iradah Allah. Jeuet ipeugah sikét sapeue karena ileumèe Allah. Meunggok-gok Teungku Kasim karena hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Atra Tuhan. Geucok pulang, innalillah milék Allah. Geutarek pulang, teuji ngon ateueh inoe teumpat. Ateueh nyoe. Babah teuh han jeuet meututoe, mata teubleuet han teukeumalen, gulong ru han teudeungoe, meumet-met hana lé, ka geucok pulang lé Allah. Innalillah milék Allah, ka geucok pulang lé Allah. Meunyoe meunan, badan ho geuneusak, geuneusak lam tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneusak lam tanoh keudeh bak sot. Meunyoe meunan nyang beukeureuja kon geutanyoe, sifat Allah. Meunyoe hana geubi, hana geupeutalok kudrah iradah Allah, sifat Allah pada geutanyoe, hana geubi bayang-bayangan Allah, kiban dan keureuja, maka hana geutanyoe. Maka meunyoe ureuëng ka dikenal Tuhan, hana sombong lahé jih mi. Hana dia semua. Allah nyang na. Nyang keujeuet, 13 thon Nabi di Jabal Qubais geutanom tauhid lam beunak manusia. Lam até ureuëng Yahudi, ureuëng musyrikin watée nyan, ureuëng kafé Quraisy geusak tauhid lé Nabi, ngat leumoh awaknyan. Setelah dia kenal Tuhan, hana jih. Nyan barokon nyang poh gob jih, nyang carông jih, nyang kaya jih, nyang dumpeue jih, watée ka ituri Tuhan, la haula wala, tidak ada dia. Lahirlah tawadhu, rendah diri kepada Allah. Ngon nyan keuh geuteurimong segala ibadat geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe hidupkan majlis taklim lam gampông untuk tawoe bak Allah, mendapat syurga Allah singoh. Sabab pakon, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyan meuhai that yum. Bék tapike tatafa hai mantong meutamong keudeh han, sabab geutanyoe watée keuneuk maté teuh, iteubiet lam bola mata geutanyoe mi lagée berbentuk serban putéh, berbentuk manusia, berserban putéh. Nyan geupeugah Teungku, nyan Nur Muhammad ka iteubiet. Jadi meunyoe geutanyoe keuneuk maté, ureuëng mana iéleumé geuhôi aneuk, bék jiôh lé nyak lôn ka treuk ka lôn bak Allah. Jadi mata blek-blek aneuk ipeuratéb keu nyan, "La ilaha illallah." Gobnyan han geutem ratéb. Karena pakon? Watée gobnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, kalimah ka lheueh geupeuduek bak teumpat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka abéh kalam. Ibeudôh aneuk ya peuratéb, han geutem ratéb lé. Watée lheueh gai peuratéb maté, geukheun lé ureuëng hana seulamat iman, kon. Geutanyoe hana ilmu, gobnyan ka bunoe ka lheueh geupeuduek zikir bak teumpat. Hana peureulée kalam lé, ka lheueh geupeuduek kalam bak teumpat, ka geupaté kalam deungon nyan. Ka abéh. Mata meublek-blek sedang wukuf kalbu, lagée ureuëng wukuf di Arafah. Wukuf kalbu berhadapan dengan Allah. Geu-eu lé Allah geutanyoe ka teunang, peue kheun Tuhan? "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa nyang teunang, woe kah bak lôn, lôn reda keupada kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam uroe ibadat. Lôn kah lam syeuruga lôn. Geujeumput tanyoe lé Allah mak untuk geubri syeuruga. Lagée jeumput lé Bupati Sarjani bak ureuëng bukan tu, hana ipeuriksa KTP lé hansip, lé satpam lé. Nyoe nyang taharab bak Allah Subhanahu wa Taala, watée maté banmandum geutanyoe. Bék taharab bak gob. Maka hinoelah perlu tingkatkan majlis taklim. Tanom tauhid pada diri aneuk. Peutamong keu ilmu kepada diri masing-masing. Ngat na cinta bak agama mak. Sabab Aceh nyoe saboh saat akan keumbali singoh. Oh nyan aneuk nyoe peureulée keu geutanyoe. Nyoe watée lôn ka tuha lagée nyoe, peue peureulée? Rumoh rayeuk hana peureulée. Adak raya that rumoh watée maté kon keunong geupasoe lhée ôn papeuen jih geupeugah, laén ka tinggai bandum. Hana peureulée rumoh rayeuk lé, hana peureulée moto cantik, hana peureulée inong tari lé. Nyang peureulée peue cit? Kasih sayang aneuk teuh. Nyang watée ka tuha lagée nyoe bri sayang lé aneuk teuh lagée nyang sayang keu jih uroe jih, tatingkot, tacom, taseumanoe, tabi ibu, tabloe peue nyang peureulée, gob-gob tapeungeut keu jih beuna. Nyoe taharab aneuk lagée nyan uroe nyoe. Tapi meunyoe hana tajok pendidikan agama kepada aneuk, hana itu'oh balah jasa orang tua mi. Bék salah. Meunyoe jih na ilmu agama, adak ka maté geutanyoe ijak bak kubu, walau kubu nyan kon keu jih. Kon keu geutanyoe, keu jih. Kuburan ijak aneuk bak kuburan kon keu geutanyoe, itu hana lé lam kubu nyan. Itu kon hinan teumpat. Jak keunan keu jih peureulée, keu droe teuh ureuëng jak. Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin, alla tu'adziba hadzal maita, insyaallahu bikum lahiqun. Keu droe teuh, meunyoe ureuëng ka maté kon hinan teumpat, tameudoa dai cong u jeuet. Tapi geuyue jak keunan keu awak kubu, ngat tateupeue droe akan tawoe keunan cit. Nyan dan sekalian, imeudoa keu ma trok keunan. Bék ya plé ie, lawét nyoe kon man bungong mé ateueh kuburan. Siram bungong, siram ie ngat leupie. Nyoe peuleupie keu peue tasiram ateueh kubu kon lam kubu, tapasoe seulang, tapeudeuek sanjoe ateueh ju. Teungoh jeuet teukang kubu itamong ie. Bungong geujak mé, bungong keu aneuk inong kon keu kuburan mak teuh. Bék salah. Nyang keujeuet peureulée mak teuh watée geutanyoe ka maté, mi dan sekalian, aneuk peureulée beuna. Iza mata bnu Adama inqata'a anhu amaluhu min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Bila maté aneuk Adam, putus segala amal, tinggal tiga perkara, amal ibadah, sedekah jariah, aneuk nyang saleh yang dapat berdoa pada doa orang tua. Nyang keujeuet mi dan sekalian, tameulakée bak Allah Taala, aneuk geutanyoe beunalah meusaboh dalam kawan aneuk geutanyoe. Keujeuet ureuëng ulama jameun, watée lahé aneuk geumeudoa beumaté saboh nyang ubeut. Ureuëng jameun watée malahé aneuk geumeudoa beumaté saboh nyang ubeut aneuk. Nyan nyang ka pasti tukang preh geutanyoe bak ulée titi. Nyang laén lam tée kadang cit geujeuet keunan Nabi Nuh watée rayeuk. Pat tateu'oh nyan. Tapi meunyoe nyang ubeut ka pasti na. Sabab ureuëng preh geutanyoe. Nyang keujeuet mak dan sekalian, aneuk nyang na ureuëng nyoe tabi pendidikan ilmu agama ngon meudoa keu geutanyoe. Doa aneuk nyang geuteurimong lé Allah hana hijab. Nyang keujeuet la ilaha illallah hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajak beuet taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil